chu. Van mithengte tolpi ahi. Chua Lal Emmanuel in vaihom e. Ka jot Zion gam nom chu ka ngai ngei je. Alang van gam loupi. Leiya Hoilan oi jing e. Se lunglen in tahsan in gal don u. Alang van gam loupi, leiya lengvai chate tola alen nau. Kelngoi nou le hinna thingpah jon in, lungset te aleng ui. Aloupina kipah in sao hite. Hallelujah. O thisan lu vahchoi lan sang e. Ei lungsetna loupi, Calvary a lhatna thisan. Amen. Vahchoi lan oi jing e. Hallelujah. Mipi ho, ibonchauvin dingkhom tau hite. Lungsetna kihom e. 72, 72, 72. Lungsetna akihom e. Emmanuel ahi. Lut uvin gamnom a chun. Nachonset jouse pouvin. Ngaidam inte, lungset in. Amen. Chonset lunggenthei lengvai. Lungsetna gamnom chang un ahi. Thisan thengtah a eilhat jal un. Adei jouse hung uvin. Themna gam chang dia gotsa. Sopi gammang kit tan lang. Kouna o chu ngai jingin, amen. Kanan Pakai chu ahi. Chonset lunggenthei lengvai. Lungsetna gamnom chang un. Thisan thengtah a eilhat jal un. Hallelujah. Adei jouse hung uvin. Kipa ong ei veja tai. Amen. Vah loupi kamu phat in. Dettah in lung-ol eipen. Lhatna thisan kachang tai ahi. Chonset lunggenthei lengvai. Lungsetna gamnom chang un. Thisan thengtah a eilhat jal un. Hallelujah. Adei jouse hung uvin. Hallelujah. Pakai aphai, phat jousen. Phat pha, phat hoi, mantam tah eipeu, nikho 732 chan eihin mapui u, eingailu pen u, hingjing hatchungnung Pathen thangvahna ipeuve. Bible chang Matthew bung 6 chang 33. Ahivangin amasatah in ama gam le chonphatna hol masauvin, chutengle hichengse jong chu nakipeh be dingu ahi. Pathen in ichan cheh uva din phatthei boh hen. Tuni ikimanchahna diu, Pathen thua ilamkai diu evangelist teni hung hi ding ahin, lasa ding hi Pa Paolun, Evangelist Hoinu, Pa Thonglen, Nu Kimboi Mate, Setlon haosate ahin, ama hi Guwahati a kona loipa toh hung huna tunia hi Pathen vahchoi la jong asah ding phat chomcha jong houlimna nei ding ahin, chule tuni ikikhen phat nau le idon diu theitui le nehthei jong in chohpeh u ahin, tu, hichu ikimanchah diu ahi. Chule Nu Kimboi Leimakhong, ama le a family, a insung pumpi uvin, alai mun a taona mun a hung uvin, ama jong phat chomcha aman ding ahi. Hichu tunia ikimanchahna diu ahin, taona imanna diuva, nikho 732 chan gei ihin mapui u. 2023, date 31, August 31 nikhoa, hiche taona hi ina man pat u ahin, Pathen thupeh dungjuiya, tuni kum 2025 ahitan, kum a ga sim dia nikho in pat u toh lhon a chun nikho, kum ni lhinna u hitan. Pathen in tuni chan geiya eimapui uva, eipuihoi jing jeh uvin Pathen koma kipa thu asei utin, chukit le jani nikho counseling class hi mi 160 val jaovin, 102 chan ahin. Pathen lhachapu, Pathen amangcha in lhagao mangthai tamtah huhdoh namin, Pathen koma kipa thu asei utin, lhagao a pengthah ho, tuni chan geiya chulai muna counseling a hung jaova pengthah ho jouse, lhagao a pilhin theina ding taona namanpi kit utin. Tunia phat mang ding ho jouse, adeh in Pathen lhacha teni a ding taona namang utin. Chule, tu le tua hi Kangpokpi lang Mongbung a kimangcha jing Reverend Seiboi, Upa Mangneo, chule Evangelist Mangboi, amaho jong taona la nakop kit utin. Ihithei dan chen Pathen henga kipa thuseina le taona kahin phon ho, ahin tao utin, Pastor Thangneo in taochaina neipi uvin tin. Ihithei dan chen Pathen henga kipa thusei ute. Pathen ngailut mapuina vang ahi bouve. Tuni chan geiya nang jong kei jong taona napan thei kapan thei, Pathen jal ahi bouve, Pathen koma kipa thusei ute. Amen. Hallelujah. Janhia jong, tunia jong, jinga jong, gal jou jing Pathen, nangma Pathen a kanei khah jeh un kakipah uvin namin kathangvah. Melmaten ni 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 thum sunga tha chimitna, thisan soh a lon kangsah ding agot nam mite. Oh. Ka thisan u lonna ding muna Pakai tuni twi banga ka lon khom nau mun nei sohpi. Lungdil a nangma vahchoi khom a nei koi u. Mitlhi senga nampi dinga Pakai kum ni lhagao mei nei ti galkai sah tah jeh uvin, ka galkai nau, ka galjo nau Pathen nangma nei na ding ka. Ka nam pumpi uvin Pakai, na phatna hi sa jou tapouving kati Pathen. Nei ngailut nau hi dit mong mong dit jou tapouving kati Pakai. Sim jou lou thilpha nei bolpeh u. Melchihna kidang dang nei tohpeh uva, nangma tah in lhagao in lhagao tia nei vah uva, hiche lhagao mei a tuni chan nei pui ho hi Pakai, sei ding dang ka nei pouve. Ka hin ngailu uve ti kalval sei ding ka he pouve Pakai. Nei ngailut nau hi alhingset in ahi, achamkim set in ahi Pakai. Thum be ding jong ka nei tapouve. Nei bolpeh sa u alhingset in ahi. Nangma Pa ka nei u alhingset in ahi. Nangma ka Pathen u nahi kha alhingset in ahi. Van laltouna natou uva ka chung uva leng nachan a vai nahom jong alhingset tan ahi. O Pakai, ka chung uva nalungdam, nalunglhai kiu hilouva, nalungdamna jong naphondoh tah jeh in namin ka thangvah uve. Tuni ka program ho apat apat ajo chan geiyin lhagao mei kan ti khom kit na ding uva, na mithengte jouse ka panmun cheh uva nei panhu kit uvin tin, na henga mitlhi pumpum in kipa thu in seiyin, thangvah in panpi na ngaichan Jesu min in ka hung tao khom uve. Amen. Pathen vahchoi la sa dingin Pa Paolun, chule Nu Kimboi Mate. Nu Kimboi hin phat jong chomkhat ahin man ding hin amani phat ana peu te. Hello. Phat sot tah, tahsa damlou a ka um jou nunga, hitabanga Pathen vahchoi la sa thei dinga ka hung um kit jeh in masapen in Pathen thangvahna ka pe in. Ka khut a ka kibu ho hi, ka kimo bubu ahipon, ajeh nei a ka kibu ji ahin. Ka lu kan kikop jongle ajeh nei hi ji hin, ka bol jouse hi ajeh nei a kan bol ji hin, nei na hethem uvin lang. Pathen vahchoina dingin Hindi la khat chu David hin sa inge. कौन है, कौन है राजाओं का राजा? कौन है, कौन है दुनिया का बादशाह? कौन है, कौन है राजाओं का राजा? कौन है, कौन है दुनिया का बादशाह? यीशु है उसी का नाम, यीशु है उसी का नाम। तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार। Koi ham, koi ham, leng jouse leng chu. Koi ham, koi ham, vannoi javai ham. Koi ham, koi ham, leng jouse leng chu. Koi ham, koi ham, vannoi javai ham. Jisu heu जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार। पानी पे चलता है। इंसान भी डरता है यीशु की नाम से। शैतान भी डरता है यीशु की नाम से। कौन है, कौन है राजाओं का राजा? कौन है, कौन है दुनिया का बादशाह? कौन है, कौन है राजाओं का राजा? कौन है, कौन है दुनिया का बादशाह? यीशु है उसका नाम, यीशु है उसका नाम। तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार। दोषी को उठाता है, मौत को हराया है, दोषी को उठाता है, मौत को हराया है। अनुग्रह से उसके हमने उद्धार पाया है। अनुग्रह से उसके हमने उद्धार पाया है। कौन है, कौन है दुनिया का बादशाह? कौन है, कौन है राजाओं का राजा? कौन है, कौन है दुनिया का बादशाह? यीशु है उसका नाम, यीशु है उसका नाम। तो करो जय जयकार, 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 तो करो जय जयकार। Pathen vahchoi hen ta. Insung mite ho, sun pha. Sun pha ipi uva Pa Pathen thangvah utin. Guwahati langa online ho hin, Kangpokpi a online ho hin, tuni thusei ngah ho, abon uvin hung sun pha kahin pe uve. Thusei them jong kahi pon, ahinla Pathen thu ahi jeh a hi Pathen in. Phata. Kei hi Guwahati a pat hung kahin. Online a pang ho kahin na. Nangho hi mi vangpha nahiuvin. Keiho hi Guwahati langa jong atahsan lou chu hoilai hile um cheh ahin. Keiho jong Guwahati langa khu GMFDI a tahsan thep kaum uvin, taokhomna jong kamang jiuvin na. Taokhomna kaman uva, kei dinga hi akijan kahin kataovin. Pathen, nangman damna neipeh in lang, meiti khomna a khu neipuilut in lang. Navahchoi la sang katin, khatvei beh akikhom a khu, chatomcha hijongle donsah inge kati hin na. Tua hi, Pathen in kataona sangin, hung kitoh lele in, Guwahati a patna Lamka kahung lhun e. Keiho hi, phaiya Imphal KCC Center a pat kahiuvin na. Hospital veng a pat kahiuvin, KCC a pat a chu Kangpokpi kalhung uvin, Kangpokpi a kum khat val kacheng uvin. Chua chu damlou vei seh jing Guwahati kacheng kit uvin, tua hi Lamka kahung lhun uvin. Kakitol chai hih lai uvin na. In jong hi atam behseh in address jong hi hoilai pi dam jong kahet thei lou uvin na. Jongle Pathen in damna eipeuvin. Hitabang phat pha, phat hoi, mi tamtah in mu jou lou, kimu thei jing jong Pathen kathangvah e. Kahung kipatdoh kon gei chu kataokhompi hon in taopeh hin na. Amahon jong salam nahin peuvin, Akipah, kipah u hin adih dia, kei dinga ka taokhompi, Heni kati hi na, Heni Hoisi, ama hi tong hi suh ding hi. Ama hi online a kitao chih jongle, GMFDI a ngailu hi kidang mama hi na. GMFDI hin kalor kiban tan le kakido ding hi, ti ho hi. Tu lang lang a khun PS a hap kit tauvin. PS a hap kit uvin tao chain ho kisan ho achang kit tahi. Hiti chu ahi jing in na. Status a jong hon thil tamtah tah koi jin. Heni, ibola hijat jat hin nakoi ham tile, mi vet ding kati hi, gangchal chala kaholdoh na dinga kakoi ji hi ti. Ama hon GMFDI a tahsan la a kahet la a tahsan mong mong ho hin na. Aman ihin vailhah chu, nadindoh teng le Lamka hi lenna lhunna dinga nahung tao diu ahi. Mi tehse chatmo chu lam hung hah ahitan na, ama asthma problem nei ahin. Chijeh chu Pathen in ima jouse abol thei ahin, lenna lhunna dinga nahung nan phun ding ahitai, kan phun ahi. Kipa umin seisot ding jong kahipoi na. Kataona Pathen in asan a, katao lai a chu Pathen, hiche chu kabol nom e kati a, kahung lhun phat na hi, thusei them jong kahipon, kanuk kada hi, ni thum vei lang kahung kikhom tan, hapta ni bep lhung nalai hin, kathil jong hi unpack ngam nalai hin na. Hijongle, ni thum vei ho kahung vang hin kalung akim pon na. Chuti dan a, kitao tao a mun ilhun phat na hi, kipang del du ham kakiti hin. Tahsa kan suhtu le le a tuni hi phat. Hom tho tah hijongle lamkai hon eipe jeh uvin na, lamkai ho chungin jong kakipah e. Chang chu hintin, seikhel sel vam le Pathen in eingaidam utin, seikhah chang Pathen in ibon uva ding phatthei boh tauvinte. La khat nasa thei jong kahipon, hijongle ka inneipu toh la khat na, houbung la khat kahin sa. Chubang la sa them in ka them poi, na ten dih poi. I jo jo sei lou ding ahi. Nu Kimboi, Pathen vahchoi la ngaitah a eisahpeh u, chule Pa Paolun, amaho kipapi u vetsahna khut ha beng na beng ute. Jou phat le kikhen phat le thei tui toh neh thei jong eichohpeh uvin, ineh soh kei diu ahin. Amani Pathen in asuhmang jat sanga tamjo phatthei boh hen lang. Phat aban na cha lou tin. Pathen vahchoi lasa masang hin Evangelist Hoinung lou ham. Ama hung le lai tou ding ahin, ama hung po in. Ipi hile Nu Kimboi Leimakhong, ama hi family toh taona muna, taona manga hung ahin. Aman phat chomcha phat ina pe diu ahin. A family a ji le chate ho, hoiya um ham? Hung dingdoh vo. Ama hilouva, aji le chate ni, loipa che hi, na chate ni la. Nung lang pia tou hune, henge. Amaho kipapi uva san khut ana beng utin, Nu Kimboi in, houlimna nei sunga hin, tuni in, Pathen henga, Pathen naitoh theinau, Sunday nikho sea, ikhut in lhang jiu, kiphalna khamkham ana sat khom kit utin, tulai tah hin tibukim lou, ngailut tibukim lou ho umna ding in isauvin. Jo tabang ahitan, tua hi, jo kiti vanga chu sum lutna ding cheng vah ni, light fitting kichai naipon, chule atol plaster kibol naipon. Amitcho le elbai ho an chang dei a chu fencing khu hoitah a kibol kit lou le, min an kiguh mang kit diu ahi. Hia chu toh hin avah ni. Hichun chu jong geldoh pumin, apang thei chan, Pathen na ana tongkhom nalai ute. Chulai mun a itokhom kiu hilouvin, atam tahtah pinom ho jong, akideh tiang kan phongdoh nom in. Tuin, Nu Kimboi phat mang intin, aman aman chai chai le kei dingdoh talouva, Pa Thonglen in, Pathen vahchoi la in sahpeh paipai diuvin toh kan hetsah e. Mi sang ho hi adjust ibol lou lei thei hi. Tahsan jal a insung mite ho, nabonchauvin sun pha. Pakai phai. Phat jousen. Hallelujah. Amen. Pakai Pathen thangvah in um hen. Ka kipah val in kei vang chu ka mit ahin phah phah chu ka hung lhaidoh ahitai e. Ipi hile Wednesday ni a chu ka hung lhun u hitan, keiho insung mi li jen ka hi ve, Chapa Pathen in gouchin ding ni eipeh toh, ka loipa toh tua chu, ojapun ahung dinsah tan. Ipi hile naho taona jal a, tahsan chate, nampi thalhenga, amun tah a, ka cho le ka gim e tilouva, niseh a lhagao meiti ho jal a hi, hichan hi hung lhung thei ka hi ve ti chu phat masan kahin phongdoh in ahi. Ka kipah in, adeh in, family a hi plan kibolna hi 2023, 24 la pat ahitan. Attack ahat in akihung doh thei pon. Pakai phatna jal in Pathen in eihin puilhung jel, Pathen ka thangvah in. Pakai phatna gasei masa u hitin. Ka hung ding u hi khatvei chu ka kigon u le. I gel ho, punsan te jeh in boina um in chah chun ka boi den kit uvin. Ka kigot kit jiu le boina neocha cha um in tu chunga chun seidoh koimacha keiho family tailou. Keiho seh seh kihet in Pathen koma ka kilhan u le. Pathen phat dan chu ka lampi khu go chu pau pau le kisai den a khao ngai teitei. I gollhang hovin ei kaidoh teitei diu ngai, i keng jong bon lho ngai teitei ahin. Tu chunga chun, hapta khat sung chu ka kigouvin ka kilhan u chu Pathen in Wednesday ni a ka hung diu chu Monday ni a pat na gomal khat jong jilouva nisa hoitah eipeh jal in Pathen ka thangvah in ahi. Themkhat cha jong ki-ol u hila, boina um le hila, Pakai jeh in eipuilhung ka kipah val in. Pathen ka thangvah e, hallelujah. Henge ningkum a chun ka gol ho toh mi sagi mi get lang chu ka chapa jaona in ka hung nauve. Ahivangin insung kima hi iti le kikalsong doh ding ham ti chu Pakai koma kana taona pen Pathen in eisubulhit peh jin avel vel in Pathen chu thangvah in um hen. Online a jong ka pang nauve. Pathen in ei ngansena, ahilouva, ahile, ponatna jal in Leimakhong lhang in jong, Jan a hin 2023 lha ijat ham a pat na chun sun a jong in houin a jong kana taovin ahin phat chomkhat jouvin jan in jong loi ho toh ka tao jing nauve ahivangin Pathen in eihoupina a kalval a lhangmi khu ka pona in tahsan hi atam in ahivangin lhagao meiti ana umdoh pon. Hoilai taona a kache jongle mihem ho kamu tengle lhagao meiti dinga bou kavet lel chu. Keima lang kakivetna le degree nei jong kahilou, title nei jong kahilou, lekha them jong kahilou, mi tipha jong kahilou, mi jathei jong kahilou. Ahivanga Pathen in ngailutna a kalsonga natong chu kalhacha hi, ken kalhacha thum kakoi poi atia. Pakai songa hitichun Pakai komin kalhan uvin sun taona in. Kalhan uvin ahile, chuchun hapta ni hapta thum jou ahin. Kalsonna thei thei in kangailut ti dam ahiloule, ei luhan khum theilou, gol le pai, insung mi, ahiloule, leimakhong lhanga jong tibukim lou. Kahet, ahiloule, abon in vang akichon jou pon, kho khat na hin ni da thum thum ho hi. Kaloipa toh kakalsong hon in, lhomcha cha hijongle peh thei, choi thei kachoi in. Boina ho jal a, inampiu Pathen in, tu keiya hi gal eisatpi uva, eidinpi uva. Nangho jal a hi Pathen in kapahcha le eitiu ahi kati. Kasei thei kham kham in kasei jin ahile. Hichea chun insung mi ho khat khat toh. Lhagao mei iti diu ahi. Ka in kahong e, katin sun le 11. Amasa chun 10:30 in kahong uvin 12 ti ho. Na, school kai chapang nei ho khu 12 val le, 12 val le aboi jiuvin hiti chun kamang uvin. Kahung ding kon uvin chun 11 a pat 12 chan khu. Hiti chun taona point, Pakai lhacha ho sese le. Evangelist teni toh, Pathen in gift apeh lhagao mangthai man tup dinga. Lhacha ho apeh toh, GMFDI supporter ho toh. Amuna meiti ho ding khu taona point khat kakoi jiuvin. Aban le keiho, ache khom cheng. Ngaichat ho kaphong jiuvin. Lhangsung dingin jong kataovin, nam sepai ho dingin jong katao jiuvin. Jo kham kham in bol thei chan chu kibol in. Lhanga chun iti lha ham kaga he tapon. Monday lhatin eiho pa lhatin taona jong kana bol uvin kahung tulha hilouvin tulha September tai. August a chu, July a chu 11 channa kamang lha uvin Pathen hatna jal in Pathen thangvah in um hen. Tulha hi 12 channa hin ahivangin online a jong kapang nauve ahivangin Pathen in amun tah a pang dingin insung mi eihung sol tah jiuvin. Tulha pa hi anikho chu akikhel dan hijongle. Hilai a Pakai o kiphonna mun a amun tah a kaji kacha toh. Kapan thei khel hin ken jong. Hi, kalung alhaisel in Pathen in eipuihoina jal in kakipah thotho ve ti chu kaphondoh ahi hen la. Minute ijat hita. Ipi hile, oja pu chun 5 apat 10 minute kikah ati ahin, chuba chu amasapen a gasei a nin sem ding ahi ti le kati le kakihai jin, hin ngatang katin, abanin, chuba kajolnu chu tuni hi gagel leu chun, Kimboi gelgel, kaga chan hon chu Pathen kathangvah in ahi e, kajolnu jal in jong, ama jal in jong kakitilkhou vin, tuni a hi phat mang ho hi Kimboi nikho hi ji dan ahin. Ajouva kajolnu chun, GMFDI a lol kitan jongle ati sopinu chu, kapa PS asah uvin kei vang chu igel hovin second chin khulam eisah uvin ahi e. Kakipah e kei vang. Midang chu eikite sangin na. Pakai lhacha ho min toh eikite chu le kahin lo le kapen lo um e kati nom in ahi e. Hichan chu hintin ipi hile, kasei khel, kasei vat um le kingaidam untin, kipana jal a phat chomcha khat beh man lou di chu kanom pon, tahsan te, tahsan chate in, masanga Pathen in kasei khel mihem lunggel um le eingaidam untin, kasei kha, jat chen phatthei eiboh peh u hen kakipah e, chan chu tante. Hallelujah. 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 Pathen vahchoina dingin, a Pathen u Pakai hi kha nam mite chu anunnom ahiuve ti kan sahdoh ding ahi. ipu, ipau, President pa la sem ahi. Loupi chungnung Pathen, leiset pumpia thilsem jouse semdoh nangma nahi. Alpha le Omega, Pathen nangma. Ka Pathen ka vahchoi jing pouve. A Pathen u Pakai hi kha nam mite chu alunlom ahiuve, agou lou dia. Alhendoh nam mite chu alunlom uve. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. O Pakai, na lungsetna longlou chu ka sunga koi jing jing in lang, ajeh chu keiho hi nang jenga kinema kingai jing kahiuve. A Pathen u Pakai hi kha nam mite chu alunlom ahiuve, agou lou dia. Alhendoh nam mite chu alunlom uve. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. Pakai phai, phat jousen. Amen. Galjona dinga sakol ahat sanga, Michael le vantil hon eijopeh diu. Pathen loupina chu eiho miten iphon diu, Pakai jin gal ajo ding. A Pathen u Pakai hi kha nam mite chu alunlom ahiuve, agou lou dia. Alhendoh nam mite chu alunlom uve. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. Leiset pumpi Pakai gingcheh hen lang, vannoiya cheng jousen Pakai jana gingcheh hen, ajeh Pathen in phatthei boh peh tan. Nu Kimboi Leimakhong chule Pa Thonglen, amani kipa vetsahna khut ana beng kit ute. Abonchan Pathen loupina tuni chan gei 2023 31st August nia taona mei nati khom u, ina kipatna nikho tuni kum 2025 chan angailut mapuina jal in Pathen loupina nasam khom u tin, abonchan kit ha peng na peng u tin. Hallelujah! Amen! Hallelujah! Pathen kithopina puma achaina chan phat mang dingin Pathen lhacha teni, evangelist teni phat eina pe tauve. Kipa umin, amasapen in tuni chan gei damna phat pha eipeu Pa Pathen thangvahna kahin pe masapen in, tunia taokhom dinga hung kalsong ho, online a pang ho hijongle nabonchauvin Pakaiu Jesu Christa minin kangailutnau chibai kahin pesoh kei uve. Kipa thu sei tagoma phat chomcha kahin lah masat ding hintin, banting le evangelist nun taona in lamkai diu ahi. Tuni jong thanom tah in gel sanga tamjo kisukhom uvin ahile, kipa um lheh jengin. Hitabang phat mantam ho igel a le, amantam dan hi akihechen cheh cheh in ahile, kipa thu isei sei ding tilou hi adang hi um behseh talou hi jengin, Pathen in eiphattheinau hi, Pathen in mapui dan ti ho athupi in, adih in, jan hin jong counseling lolhing tah in achal lhah in, chujong eiho jouse taona jal ahin kipa thu kahin sei in, itaokhomnau jong hi amachal jingin, jet le vei a hung kalsong hi gelphah lou lou, mun chom chom a kona chalai mun counseling ding henlang, taona pang ding hijongle ikibe jing uvin, online a jong hin kibe jingin, chuho jeh in jong Pathen ithangvah uve. Ahethem ho chu mi hampha, Pathen in mi hampha nahiuve ati, ahampha mong mong ahiuve. Chuti lhon chun chalai Pathen in ingansena ho machal jingna dinga eima thei cheh a pan ilah nau hi, mihem kivaihomna hile, hichan geiya hi ilolhin diu hi tahsan aumpon, Pathen Lhagaovin eipuihoi uva eivaihom u ahi ti hi muchen ahin, hijeh in jong Pathen ithangvah uvin, avantilte eingasah jing uvin, ama ama panmun na thei chan a hi eikithopi uva, eipanhu jing u ahi ti hi ithasetna lou diuva kahin phondoh kit in tin, sun le jan in chulai kihon kichol man louvin pan akila jingin, imut phat timing ho jong hi akikhin toto jingin, tua vang hi khovah kon lang kapha tauvin keiho jong. I kati diu ham. Ahivanga hi mihing hina chu kigop lih tante tile, Pathen jal in vet thei hamham in akium nalai in. Akithao ham, akipom ham vang chu kahe tapon. Akimelse pon na. Pathen in eidinpi nau le Pathen in eijep nau ahi in. Pathen in mi adinpi a, Pathen in mi ajep hoi teng le mihem jep sanga hoi ahi. Ti jong chu kahin phon nom hin tin. Tunia adeh a kipa um pen tah khat chu ipi ham tile, inei het tah diu ham. Ajou lang le hin refreshment inei diu hin na. Neh ding don ding hi ahung kitol lut gam tan. Kah kah le ithao kidona dinga, ithanop chehna diuva, kah kah le Pathen in alungthim uva thu ahin sei a, khat khat hitabang na hung toh ji hi, eiho jong ikipa soh kei diu katahsan in. Tuni hin Pu Thangja le Sehlon haosapu le inneipi jong atahsa tah in, Nu Kimboi. Ajou ang chu la asah u hile kilom in na. Keyboard jong chu amaho na kimeh u ham. Kati ja leu ahi. talent hoitah ana nei kit uvin na. Hiche a hi, ni hijat nampi a dinga Pathen henga taona panla ho, amahon jong mun chom a um ahi jeh u chun online a hung jao jing ahiuvin, ijakai ho toh tahsan thakhat a chebom ahiuvin, eikipapi uvin, apuna uvin, eingailu uvin. Hia chu idang nouna diu le maban a chesanga thanom tah a pan ilah na diuva chu gelkhohna jal a neh ding don ding ihin gonpeh u ahin. Ajou lang le iti phat le pha ding ham, chuchu lamkai hon hin gong intin. Ina het uva ikipa soh kei diu, deina kipa thu kahin sei hintin. Ibonchauvin ikipah vetsahna in amani dingin khut ana beng u hite. Ama hi WhatsApp group lah dunga jong hin nasatah in pan ala in, lhagao galsat in apangin ahethem lou ho hi ahoupi in, itia eihon kimoh nelpi pi pa hoilou hi ama hin chingthei tah a point to point a Pathen thu toh kitoh a hi ahil jin, kei jong kasim jin, kalungthim atongkha in, kei jong kakitilkhou lheh jin na, haosapu chunga jong kipa thu kahin sei in. Tulanga hi ama jong ahetthem ta ding ham, athip tan, kakichol tai ati. Kei jong pan kit a kana pan hin kahetthem phat na hi, kei jong kakichol ahi. Ihetthem phat le kichol ngai. Ha donbut lou ding ahin. Kaseidoh nom khat hi, tunia ihetsau hijongle, kamuchen khat aumin, hiche komkal lai hin. Phatah tah a hin dem adeh deh a, ipi ham, kidah leu tabanga eigel u chu. Konkhat hin group dunga jong hiche pou hi hin polut hih uvin. Na, imacha seikham lou, kidah umtah. Ipi ham, asei jong kahe, ipi toh kahin tekah ding ham. Thulah lou tah, kidah umtah, man lou tah khu ahin sei jiu chu. Group dunga jong hin polut hih uvin chu hi. Ipi ham, ajou khat le, ahethem lou ho, chapang khangthah ho, alungthim u kiheikoina bep le ahilou lampi a lut kha uvinte tia, ile kichat u thilha mong mong igel u ham, ahilou le chekhel mong mong igel u ham kihe talou na. Hiti leu hin hotna le thetna hi nasatah in aumin. Kamudoh khat chu ipi ham tile, kahet lou ho vang chu kahet lou ahitan. Kahet chen mi jong aumin na. Ami kademna hipon, kahet chen mi ho kavetna le, kamudoh chu ipi ham tile, hiche laiya itoh ho le ibol ho hi, Pathen na dinga ipanlah ho hi, hitobanga sei ho chu hapta khat jou ding kamu lou hi. Atheng thenga, Pakai mina challenge kabol ngam ahi. Asopi jeng jong hung khol jin henlang, a in a hin chomkhat lhung le aning kital a theida a phun thei bep ngan hi chu kami hetchen ho. Ikiphatsei nau hipon na. Hiche lai muna hi Pathen a dinga hinkho pumpi le amun henlang, a family henlang, ijakai hi Pathen a dinga kikatdoh le pan ilahna pau chu kasei uve. Eiho chu ilhing uvin, ahilou le ihat uve tina hipon, ikipehna pau kavetna le ajo lou diu ahi. Hichu miching tahtah, theng satsat, kitup chatsat na hinkho mang ngan na. Chomkhat iga kholai le na itousot jong le boi pha ding ahipouvin. Adeh din chapang ho kipui henlang, hung kichem henlang, insung insung nenu le lunghang diu ahi. Chulai hi tutua hi mi 30 val kicheng ahi. Koi koi ham jong kei hin kahet jou talou hi tua hi. Aum ho hi, nungah chapang, gollhang chapang ho. 40 lhing dih chan hi tutua um hi. 40. Oh, 40 lhing ahi ta. Neo khat hi akilha thung lou le, chulai jong hi ahu hi, ipi ham, akitum dan khat. Lungvai a hung kilhu mai thei. Kihe jou jai lou. Ahivanga, thei dan a, mu dan a ti umlou chu Pakai jal a na. Hoilang kona neh le chah hung lutna, hoilanga chu ipi kineh a, ipi kisil a, ipi kadon uva, ipi a tui jah mei mei jong kahisah ma le lungdon um khop seh na hi. Nikhat nini thu hilou hi. Akum a khat a chu kum lhung lha lhung a hita chu kiboi hin na. Kagel a le, ahet them lou hi ti pa hi kamu chen in tin. Imacha kalungboi talou chu. Asei khel ve, adem khel ve ti pa joh hi kimuchen intin. Asung langa eiman itoh itham pa ikihetchen a le boina ding aumpoi kati na hi. Ahi chu Pakai angsunga result hung soh thotho ding hintin. Thutanna mang hung lhun teng ule. Tua hi hase kisei uva kana lou chu. Amaho jong demna hilou pi, amaho jong bolthei khat anei diu chu. Pathen a panlahna jong anei diu, amaho line a chu kiphalou maithei chu langkhat a. Jongle eiho bolpen chu amaho jong bol jou hih ve tau. Jan pung 2 pung 3 chan ha ding, adamlou boipi ding. Lungdon umtah khat. Adem hon eithet tho, eikidah tho hi a, ingaicha u hi chang jou lou dim kit hi chu. Tua jong hi eingah hon tou chu. Program kipan ta nei le, kan dalhau. Ana khongai in kiti. Ahivang amaho kap deh deh u hi chu. Ikibah lou dan u mihing hi na. Abang khat chun kakidah e hin pulut hih vo, seiging hih vo, chu tabang hi. Insung group, WhatsApp group na seiging hih vo ti lai a hi. Kon khat ni chang jou lou va, kap deh deh um kit hi chu. Phone a jong. Jan lhah nung kihou seng lou hi. Hia chu itoh itham pa hi eiman ikihetchen pouva le. Min idemna ho pa hi lungboipi a lhahsampi ding ahipoi ti pa chu kahin phondoh hin tin. Chu tua hi ikikhopna mun uva jong, jan hin jong, Saikul langa pat a mi tampi hung jaovin, Singngat langa kon jong hung jaovin, Leimakhong langa kon jong hung jaovin, Kangpokpi langa, hilai tum lah, vel lah dunga jong, hitia chu kisukhom a. Ahile, akidan dan chu, chulai muna hi mission thu kisei lou chu. Mission thu umlou hi. Nangho houbung, keiho houbung ti jong um deh lou hi. Counseling jong. Pathen thu chu jang kei a ihou pau chu khat hi bou chu. Kikhop ni hung lhin le, a inheng teni hung jutna kibang kit lou chu. Khat pan kho langa jut ding, khat pan kho langa jut ding. Khat pa kachena a kahou got Pathen chu achom hile kilom chu. Athah hon nana jah diu ham, alui lang hon nana het diu hen, keiho haosapu hi, ipi ham jang kei koi a thusei ho hen na. Kipat til lai a chu ipi tem lai a hi, kana kithopiu evangelist khat akou hi chu. Hilanga hitabang thu um tan program kipan taute, taona inei diu ahi, atile. Keiho tunin program khat kagong uvin, hoilang lang ham a taokhom dingin kakipan doh got tauvin, nangho nakimang uvin lang tunin keiho mun chom a kagache diu ahi atile. Hei, nagachena diu pa langa hung bou ve ati chu. Athuphon um ni khat ja kou chu. Ana kachena diu pa mi langa um a hoilanga ipi nagabol got nom ati chu. Chuin houbung thu akisei pon. Tunin jong kivel leu hen houbung hi ijat ham khat ito khom diu chu. Counseling a khut kadop jiu le kakikimset jiu chu. Atampen hi KBC toh, KCC toh, ECA ho atampen jin. Counseling a kakipa cha. UPC lang ho hi kimajao chai kamu ta. Gang u chu. Catholic, Presbyterian, Sabbath ho gei hung jao ji. Sabbath ho nangho Pathen hou nahipoi kati khat nan veilih nom di chu. Nangho joh nahi ven ti diu chu. Pathen ahou lut lut uva na. Amaho, keiho bou Pathen hou kahi ve ti ngam kit hiu chu. Ahivanga ibonchauva ihou chu achom hilou Pathen khat hi chu. Hiche Pathen khat ihou chu jang keiya ihou uva, ivahchoi uva, ama thu chu isei uva, ichepi u ahi, chulai ahi. Adang iboipi pouve, ti pa chu, chang chu kahin sei nom hen tin. Henge. Ahung kalsong ho, mun gamla tahtah a kona hung kalsong ho le, adeh a tunia haosapu le haosapi in, kipana jal a, ahung phah keu hilouva, neh ding don ding ho chan gei ihung gonpi ho. Kipa um behseh a le kipa thu, ikipa khom diu deina, kipa thusei a kahung dindoh hen tin, hichan chu hin tin. Bible chang mun ni tabang kahin sim ging nom in, kei phatchaina dingin. First King, Lengte khatna, bung 8. chang 56. Che hin sim masa nge. Ana ngaikhom ute. Athutep bang banga amite Israel kicholdosah theija, gal sat louva umsah a Pakai chu nunnom hen. Pakaiyin alhachapa Mosi kama aseisa athutep thupha tahtah ho chu khatna khat jengcha jong athona aumpoi. Tunia jong eiho jong gal sat louva eikoi thei u Pathen ahin, Pathen thangvah ute. Athutep thon ngailou Pathen ihou khah jiuvin kipah utin Pathen thangvah ute. Sam 145, chang 18, 19, 20. Sam 145, 18, 19, 20, hin sim inge. Pakai chu ahenga taote koma anai jingin, atahtah a taote henga anai jinge. Ama gingte deichat jouse abulhit peh in, ataonau angaijin, ahuhhing jie. Ama ngailu jouse Pakaiyin ahoidamin, migilou jouse vang asuhmang ding ahi. Athutheng isimdoh u Pathen in ibonchauva phattheiboh peh tauhen. Henge, kei phat ni chan chu tante, kakipah e. Mabana thanom tah a ikimanchah uva, abana evangelist nun phat nan man ding ahin, taonan lamkai na diuva, Pathen ama jong hin dinpin hi ibonchauvin, tuni hi ipi ham Pathen in eiseipeh nom inam uva dinga, ipi jah beh u poimo ham ti chu Pakai lhachan uva kona ina ngai diu hintin, ana kigu cheh dingin Pakai minin kahin tem uve. Kei phat chan chu tante, nabonchauvin Pathen phatthei naboh hen. Ka o jong asoh jou pon. Evangelist pan hin mangchai tele kati le, an hom khan be in. Seiding dang jong umpon, kakipah e Pakai ti ding hi ibat thupi pen chu ahi. Amasapen in Pathen koma kipa thu iseiuvin, insung mi ho jouse nabonchauvin Jesu minin chibai kahin bol uve. Ikikhop mu jong anom cheh cheh in gel sangin, insung lang jong khu mi adim jengin, bathroom lang kitchen lang jong hiti hi touna hin idol lou u ahitan. Chusanga itam be u ahile akipam hung ngai ding dan ahitan. Anupa kipam te bol hung ngai ding ahi. Ahiloule ipi ham khat chu ibol loule adan khat ibol kit diu ham. Ken tai kache lele nai, gam ong kavet lele tai. Hoilai hi mi tampi tah adol tadem ti hi. Hiche kikhopna ho neo cheh cheh in. Chule, hilaiya tou sanga tamjo hi online a pang u ahi. Jan lhan jong atao khom hon alim un thot uvin, maicham asem khom hon vetsah uvin, Delhi lang hita ta, Ukhrul lang hita ta, mun a mun a, Hyderabad lang abon uvin, hiti chun amaho toh jong kajao khom jin. Eiho sanga tamjo pi Shillong langa jong, hita hi lhagao mei ati khom uva, Leimakhong lang hile Pathen hita hi ihou khom u ahin. Ikipan hui nga uva, ikikhen toh kah uva mongchat lou a, ikao le kama inui le nui ahi. Online a pang ho jouse chunga jong kipa thu isei uve. Lai kipa thu phabep chu eipun ahin sei tan. Tuni hin kakipah e Pakai tia Pathen ithangvah uva itao tao diu ahitai. Hichu Pathen in athutep khat jong athon pon, tuni chan in akipel jong khatcha aumpon. Hiche hi aloupina pen ahi. Jan ni langa pat chun thil dang kagel pon. Phat mang ding jong chun kakigo pon. Kei hi doctor pan aman ji le nom kasah uvin. Tuna hung kivanna jong kei vet le lhaset set namin. Anam ngailut dan le, ahilou le, ahina hi abei tabanga hi um ahitan. Hiche chu, mi khat jeh a chu, Pathen in na lentah atoh ding ahi ti pa hi tahsanna anei a. Gollhang ijat ham khat kampi kachate jong asam akihoi uvin. Operator kom langa tou ho jong khu bah the thu uvin kachate uvin. Nasam kitan tauvin kati le kapu hi agin jong kitan toh ka, kakitan lou ding ati uvin. Anungjui hi atam mong mong tauvin. Asam keh lou hon jong akihoi le hung keh gam tan. Kalungdon na tah khat chu. Asam akihoi le mo akeh keh ta. Sam pul louna lou kha gu gu na kilah uvin akinunu jeng uvin. Ahile Sunday masa chun, kapu a gin kivonna tabang khu nei chohpeh ding ahi atiuvin. Hoiya kijoh ham kihelou. Aman akichoh ahin ama kidoh uvin ama kia chu kia uvin e kati. Doctor khat ahin, coat na kia ding, necktie kio ding, smart tah na hung ding ahi na. Ipi dinga hitia khu kivon ham. Nikhat ni chun kahaosapu ho leng chu alhiso le uvin ave uvin. Hiche nam angailutna le athangtomna le apanlahna le Pakai achouna hi chu. Pakai in chu chu adonbut teitei ding. Hallelujah. Mi noisena le Pathen thu nilkalna abol u ahipon, amaho team ho jouse jong jong Pathen kathangvah in. Ken kasei in, nagun cheh cheh, nathupi cheh cheh kati. Hoilang ham khat na Muslim gam a kona training hin chai a hung potdoh hila kilom in. Kon jong doctor jong ati tah da ham. Hiche ho chu ahina pumpi, ahinna pumpi a Pathen a akipehlhah pa hi mu thei in aum ahile ka eng jong ase ngam in. Chukit le, tulai hi, nute pate tampi hi lungthim nomlou tah in. Ipi ham, ajeh chu houbung houbung a hi lekha kisu ahin. Laichi chiam le kive lou ding. Athi jongle lhanmol kipe lou ding. Tohna thamna nei jongle kikah ding ti chu, hiche chu kiloikhomna sung khat na power anei pa uva chu dan asem uva, miho hi atuh ahin. Hiche hin tampi hin ipi asei tauvam itile, ihou u Pathen, hingjing Pathen hija. Hiche hingjing Pathen ihou lai uva, natao talou ding, taona nache lou ding, nampi mina natao talou, Pathen nahou talou ding kiti hi, tunin kagel in ahile, hiche hi mihem semthu houbung ahile, mihem semthu loitum a, kiloitumna, kiloitum sem houbung ihiu hi, kahedoh tan tia, tampi hin question einei. Kagel khop seh na tulai keini kalhoh hon sa chang ahi. Ahile Pathen in atun mong mong Pathen mina kiloikhomna houbung chu inam sung uva umlou ding ham ti hi question ahitan. Kei vang Pathen koma, houbung katun umlouna dingin, houbung sem dingin eiging mong mong uvin. Pakai umlouna ding katin Pathen koma katao e. Ahivanga kadasa sa kiloikhomna khat eisemdoh sah got. Kadasa sa houin khat eisah sah got u. Kadasa sa hi kiloikhomna hi eiboldoh sah got u. Hiche kada pen e. Kanompoi. Kave jou poi ken jong na kasei, kanam mite lhagao va akal a gilkel chu numei hijong leng kapunai. Kapunan ahi. Iti dan a Pathen lhacha, Pathen in sathao anu nati ho chun, taona manga kachiu ama ham ti hi question chu. Saturday, every Saturday, hapta seh a hi, 150 le 200 kikah hi counseling a hung lut hi chateu. Satanic jong ajaovin, akijoh jong ajaovin, khamthei ne jong ajaovin, angol jong ajaovin, thilha sang a engbol jong ajaovin, akithat go jong abon a chikim ahi. Janin jong Satanic nga jao mi ni ami. Hilanga mi 50, 60 lang kaboipi le, noi lang chu kaphaman pon, noi langa nahung poi tin ana lungnom mo kei. Ajeh chu, hiche ho jouse hi matna engbol a suhgim a, hiche ho hi huhdoh dinga chu Pathen in, ima hilou, icha tabanga nagel u, keini chu eina jah hon ahi. Itobangin ni demdem min nang ni sei sisi jongleu chun, nikhat ka duty hon khel ding jong mihem khat cha umpoi. Pungkah ni seh seh, pungkah ni seh seh, hospital lam khat a kache hon a visit kache hon jongle lang hi aboi phan e. Nikhat ni jong video khat na viral sah u hi bang se naso uvin. Hiche chapang nu chu Leimata langa pat a ambulance a hung kipo a, athi dinga a inkote ana gel hung kipolut ahi. Hiche jou a hin adam tan, hiche akao chun attack hung bol kit in, akao pa chu khamthei ne. Khamthei ne jeh a chu tohna eu a hita chu nuina dia hol a alunggel kisuh talou. A video chu abon chang kei chun vele chun. An lahdoh uva ahung lik nge aga tiu chu. Ana drama kabol uva hung leak dan a, a leak doh ati ven, anal dan. Thusei jong kei thim u chu. Nahet nom a, a leak ham a leak lou ham nahet nom le lai a hung in lang. Hiche an jih ho chun hung phachen leu chun. Nikhat beh a tu hin hung pang leu chun. Lalgam ahitai, nute chate ho, lal a lal thei u ahitai. Hitia chu inam hi na ahitai, lhagao tahsa. Thilhan anum num a kichepna inei u. Jan nilhah in jong satanic a um numei, meithai khat, leng khat kaman u. Hiche nu hi katha popo le anina kalhun dei tai. Kalhom tauve ti chu Lamka khopi sunga jong. 500 kaval jep tauve ti chu. Ati la chu 2000 val uve Lamka sunga. Hila chun hijat, hila chun committee abona. Jan le an polu jiuva kiboipi a, testimony sei jong um, kam an jong akhotna, ipi pi an kijih a, thusim sei jong um, counseling kabol lai tah a, akhot window hi thisan a tah han be uva, ihung vetsah jong um. Kaloi tia hung ta, chu chu kisei le, hijeh a chu naginmo hi chu. Jesun thilha ho asuhdam le, thilha ho nati tabang bang uva chu. Keini jong chu chu kasei hon le, chu chu thilha ho nisah u. Thilha ho hilouvin thilha ho toh kidou kahi vane. Thilha dou kahi vane keini hi thilha dou. Muthei a kidal a kichu ahitai. Chu chapang nung chu na kichudoh ahi. Nahet nom le hapta khat beh um dingin hung le chun. Hichu chu ha sei da tau tin Pathen in ahesoh kei nan. Jan lhah chun kakigel in le kaneo lai a kanu le kapa toh Ukhrul lang Natjang a kachen u chu kageldoh in. Neocha cha kahiuvin. Molin le Natjang a chun Pathen thusei khat ahungin kana hetkhel lou le. Pengthah thu ahung sei in ahile hiche chu ana mauvin. Ahile pengthah thu ahung sei pa chun, na pengthah lou le vangam nalut lou diu ahi, nakisih diu ahi atin. Kanu ho kapa ho chu hun leitol a vut bou lah chun akilihsah uvin. Kapute khat chu window a kal khat chu apeh lhah chu le councillor pa chu. Alho lhah chu kamu kati jat lou lou la. Kei chu kanu taona nunga chu kavale le neocha khat kahi. Hiche pengthah hi KBC ten ilutsah lou diu, ipam lou diu ahi tin akhah uvin keiho chu KBC kana hiuvin. Ahakha dan dan u chu pengthah thu mong mong chu kisei thei lou e. Pengthah thu sei sei le pengthah ding thusei a hung ho lutsah sah chu na kau kidah tabang, thil a kidah tabang a kidah. Amau chu. Ahivangin pengthah thu chu ahung chal, ahung chal in, eiho jong ihung pengthah tauvin. Tunin itu ichate jong apengthah tan. Tunin ibonchauvin inam pumpi uvin pengthah ipam tauvin Pathen kathangvah. Tun jong abanin ei phat chesa igel chun Jesu Christan ami semsate angailutna leiya tahsa mela Mary oiya hunga chun aboi tai. Mary houloi aum tan, ama hi Juda gollhang ahi tin, Juda te lah in Jesu kiti hi min atam lheh jengin. Ama hi Pathen ahipoi, Juda gollhang vahchavai ahi atiuvin. Abang le Mary hin akeng jong atheh in, adil in, ajolgai dan jong aseiuvin, lekhabu khat hon akijih kasim khan. Hichan geiya chu eiho Pathen u jong hi tuni chana ahethem lou le, ajolgai dan le, ahilou le, ipi ipi ham a hi tuna Pathen ahi tilou hi vannoiya chah khe nalai. Kum 19 chu Jesu chu Pathen ahi ti kahin sei uve, keihon jong gamdang a chu. Ahia chu tha ding mat ding chu ti got. Hichea hin, Jesu seh seh na Pathen ham kasei jingin sot in jong. UP a, Haridwar muna, chunglanga eina puitou uva, kana sei chu ipi ham tile. Na Pathen u ijat ham atiuvin. Khat ahi katile, najou nasei atiu chu. Apa, acha, apu, api natiu hilou ham. Ipi dinga khat ahi nati ham atin. Bible hi kikoi u chu hiche Christian dou ho chun. Hoitah tah het u chu. Asim u chu. Lhagao a hetkhen ding ahin, nangho lhagao a hetkhen theina nanei lou jeh in hekhen pouvin nate katile. Akichih seh e ati. Hiche thu chu whiteboard a kajih a kahil phat chun, ama hi foreign a college kai ahi ti kit. ABC Jemkho te bou kahe, adang kahepoi katile. Foreign a college kai hon a Jemkho te bou aja ahe ti kit. Ichuti ngaisang jeng u. Pakai Jesu lim kajih a noiya, Hindu, Muslim, Sikh, Christian kakikhai lhahsah a, kahilchen le cha chun. Amon jong imacha cha seithei tapouvin atahsan tauve, Pathen kathangvah. Kihilna jong ana vat ji ahi. Hiche Jesu chu Pathen mong mong ahipoi. Iti dan a mihing khat chu Pathen tah nahou uva, keihon mihing khat kahou uva, lim khat kasem thu chu Pathen hoipoi natia najah dau ham? Hiche laitah jeh a nakithat jiu ahi tiu chu. Akisem thu pa kahou pouvin, tua nan lahdoh calendar lam sising chu ka Pathen u ahipon. Keihon kahou Pathen chu hiche hi ahitai, kahin hilchen phat chun kahing in lhadoh uve. Christa jal a chu thohgimna ithoh cheh u ahi. Amen. Ithoh cheh. Tuna ka u ka nao, ka Kuki chan khompi ten eisutna, eikap uva, eidem u hi, kei dingin vitamin C tobang ahi. Kisei phatna lou beh a kei jong mi totse khat kahin. Katot nom chu, idemna ho le amchan ho, kiseina kinui nui le kalung am. Amaho la lunghang kei uvin tin. A message jih pen a um di dan ho. Idem ho amchan dan ho, kagel a kanui ja ji chu. Agenthei dan u chu. Ipi ham jong ahet lou hi chu kati. Hung jong hung lou, imacha jong hung mu lou, tong jong tong lou. Ahon kive le kum lhung kei January a pat a December chan hon jong kai hi ve. Ana kani len lou le phone khat khat an kichoh ro le. Ahi chu phone a chu, ahi chu chi ji lou le ipi kiji dam ji di dang mu ngap lou. A Pathen la la ngai pouvin tin, Pathen thu la sei pouvin tin. Hoilam khat a chun YouTuber kihon uvin tin na. YouTuber jong tam mong mong ta hi, YouTube channel jong aji jam lou. Phone channel jouse a khu kimu chu le holim e. Ihonna jouse a khu lim u kim. Hoiche pen kive dem jong kahe. Abon chu kei kaban vet vet na kadalhah pi jiu. Vannoi in tunia hi eihet u ta chu, hallelujah, Pathen kathangvah. Tuni icha inaoteu tampi ho hitia matha a um ho hi igel le, hiche ho chu idou uva cha chu minset seiset japi chu ithoh lou le hoiya ithoh diu ham? Hichu chu van gou ahi bouve. Kagel jin, kana seina pa koma gamdang a lhepna hung ho chu alen jong alen in, atahsan ho jong chu akicheh e. Hilanga ibeh toh kan jong alhu pouve, tohkhah toh kan jong alhu pouve. Veranda phah phah le itham be uvin tin ahung nung kit jiuve. Gamdang a chu tia hi hun sunga igalut le, hilai in jot phei a khu, ahilai lam ho chu lhu jiu ta. Alut ta khu pei jiuva. Kisei phat nei poi, Pakai mina kasei. Natahsan lou le Kangpokpi langa pastor khai lam khu dong leu chu. Hitia hun sung chu lutna, Bible study cha ta ichi ilut chu, kot in pha hon vet u le ta hita um jiu ta. Alu apei jiuva, amol amol kulpi langin jon ta ve to. In doh ngai lou, me benian hung, me nadi kahung, me pel kahung. Akiti uva, amon amon ahinau thilha chu akiphon uva. Aminu amipa sunga kona chu kipei uva, lu ata uva, nei ngaidam uvin ata kisurrender lou chu. Ata eihon ni kai toh ka dunga in polut jiu ham kati chu. Lhanmol dunga nasel ho jong khan jui diu chu. Khaini atam e lhanmol pang dunga khun, sikhal ho khaini ho. Nakihetto jiu nam kahe. Thing kikadung pouva ho dimset set. Min atahsan kicheh pa chu thilha hon jong akicha. Na, Madras ho tam te sutram, sutram an ti ta. Ihung tao le in kithopi khu, amen, amen ati. Eini langa thilha chu ima tila mon langa khu, yes, yes ati uva pan u le thilha ho chu chat thei lou. Tua ngai a chamin akiphung ji tauve. Kile hem hum jeng u kithol jiu na. Ahi hina kisei u chu. Hiteng chule athilha sung uva potna adam teng u. Cancer natna ho, ati akhut nau tata akituh uva, a cycle ho le amang uva, ahung din uva chiu phat le chun. Min hiche phat le chun, Jesu chu athangvah a loupina chang jia. Hiche teng le chun min Pathen ahou ji. Ata hi bila phat tata Pakai Jesu tai sei jong le, kahetna chu tiuvin tin tahsan lou. Athilha hon pot tang ati jong le, he no ati le, he nu ka nao, jan ni jong, oi apun jong mi khat ahouset le lai he vel chu la. Ahouset nu chu jam chu. Achanu kiman ta ama hin akap. Ati. Ipi dinga nakap ham tile kachanu chu kalung ase ati. Athilha nahet cha. Jan ningkang thilha khat kamat lhon le. Mamo, ati le, anu chun, "Hoi boi." Thilha nu nahim. Thilha nahi ama na thilha nanga kisel a, nanga pansa hi me kati lhon le. Ale i kalo ram ata, that tang chin nachanu eng bol kati le. Kachanu hi itang nan bol kit ham mo ha. Anu ta, itang nan bol kit hei. Athilha chun anuisat chu la. Anu a kapansah a, anu kakilungset sah a, kadudu kakisei a, kanop nop a koma anu chu lungsetna mel kakimusah ahi. Lhagao mei nanei louva, napengthah louva, Satan kichat thei hinkho naman lou le, Satan kichepna inei nei diu chu. Akeini hin paval khat kanei a, taodam mong mong kahi lhon lou pia, thakhat ihiu chu iboncha kei. Ihou Jesu thakhat. Ibaptize u jong thakhat. Iphung ichang u jong kibang, akikhen imacha cham lou. Akeini chun paval chom khat kagajil lhon a kanei lhon hilou pia. Adou hon thilha hou isah kit lhon. Thilha dou kahi lhon e. Thilha hou hilou, thilha dou. Kamelma chu Satan ahi. Hia chu tuna hapan a ipan uva chu idou dal lou uva, ipan lou uva le, inam u hi Satan in achai ding chu. Kau jong pung mong mong ta chu. Jan khat vin nilhah nungah khat kaman lhon in ahile. Anu jong theng, apa jong theng. Ama hi dam langa avana kau khat toh kipol kha. Kachangseh a kau kahi tai, ka insung mite khat chacha kau um ahi. Ahoi ahoi chu ama chu. Amel jong hoi mong mong. Ahivanga ama chu kau hita chu. Ada dan dan aman akisei kap jeng. Thisan ho chu kachot panin. Mi ho bol ding kati le kangapcha jep hih lai. Ahivang khat khat ho katarget pan tai. Kanu ho insung mite kanu, kanaote ho, kanite ho kangapchan midang kangapcha jep hih lai. Thisan ho jong kamu thei tan khat le ni vang chu kachot pan tai. Te, mi evangelist pon aning kadoh ji. Nachop kon le i nati em? Koi toh nakidei em? Hoilai muna nache lhon ham? Hilai chu lai muna chu ipi thing keh em? Hiche chu keh tile abana chu ipi um am? Ti ho. Aning a ka fail lou hel dinga doh cha khe ji. Kei kalung hang jeh a sohna kata kan ban chai doh ji. Phatah tah a doh ji chu. Amapa chu sang am, nem am? Kei sanga hoi am? Ti ho ve. Ama boina chu chu. Ana kitepi ji chu. Akhat non jong adih chat chat asei. Nang vang kakicha ve. Pathen thangvah chu chu tua inat nau lenpen ahitan. Hiche chu kona boipi a iti diu ham tile. Tuna tahsan kibang, Pathen lhacha a kiminvo, Pathen in sathao anu ati ho chu, ilamkai uva, hiche nam chu lhagao a dam ngai chu. Atuna taona mang hon ajah da a, taona mang lasa hon ajah da a, min Pathen vahchoi lasa, Satan vahchoi a nagel a, min Bible sim a, Satan thangvah dan a nagel a, min nampi a dinga mitlhi longa tao a, Satan nati le, nang koi dinga natao ham, nang tao jong chu kimu hen kati chu. Hoilai ham khat na mi themkhat nahui khom a, hichea chu hapsom maicham nakila a, gari nakichoh a, kot le tai natho chu, Pathen in avet na hin dih nam chu chu kigel ute kati chu. Henge tho ute, kichoh ute, in nom tah tah neh tai konin kivan ute, ahinla, Pathen in ipi tong dinga eikoi uva, Pathen in iti nam chu ilo ding ata, tu chunga hi Pathen in nam gal anumsah am, hiche ngaito khom u ngai. Agal sanga Pathen houpina hi igel thupi joh u ngai. Pathen in ikou nau hi igel khoh u ngai. Hahsa lheh jeng ho nai dam dan u hi. Agollhang chapang pa jong hi hung kimupin lang. Itabang mong mong ham pastor khat le ni chung nahung houpi tang u no. Na chuti dem dem uva. Kana he e, Sadar Hills langa nacheng kha hin, ju le sa nane in, apa jong thingnoi mi a mi that ahin, ipi ipi nasei u ham. Achanchin gal a nadem a nasei uva, hitabanga chu apa pap puliu a nasei sang u chun, hung uvin lang ama hung kimupi tau. Nikhat ni jong chu melse val chu la. Ama hi lamlen dunga khamthei nane a nam dan a jong ahin sei. Kachapa khun sikal namna jong tou thei lou pi chu. Beri bang amu jongle akeng a khat pe amang bou chu akidah. Asun ajan a Pathen a kilhan theng a tao. Koima chapa ma pu lou pi chu. A insung u jong kei sanga naha het lou chu na. Khatvei ni jingkah ha nilhah atam kahai tan, mi khat ahin phone chu. U Lam atin, hoi kati le. Jeh na inu hung a, nochi jo kakigen nu kha. Man hitin un. Alamkai te a leader ati chang chang kha mandoh hitiu. Bang jeh a inam sung u ji ho hi um mo atin. Namel la kimu lou a, nang la nakimu lou a, nakihe lou a, iti chu koi chu ahitai ti kahin sei dem. Nahet nom le lai a hung in e kati. Ami la het nom a, thu la het nom la hung ta, bang jeh a la hung kol mo. Ahilai mun chu hung pha ngam lou gal a hi ide jing u chu. Eide tho chu. Hung lut ta vang na. Hideh ta, nochi jo nu kiman a, Doctor Hegin koma kipui a, atahsa jouse sung banga tah a na a, tuilum a kadehpi a, jan khovah a kahapi a, kasotna, kataopi a, kikap ma, atahsa jong man thei hitalou. Tuni lha pung 4 le kei number le hiti chu. Chuphat na chu kagel gel le nang kahin gel don, kanu Chinkholam koipui ta kakah a, kalhuh phat chun kho kahe tapon, hiche langa in po u heta. Koi koi chu agent hi a, koi koi na chu a ipi ham ti chu. Adong hon in lamkai te na bona statement kichai bou chu. Evangelist pa te den aha doh dan dan. Hotel a na um a na hung chapa chu sangkhol itobang ham tile Meherun colour ahi. Atoka itobang ham tile black ahi. Amin iti kikou ham tile amin jong aseipeh. Ahung chom masapen pa chu. Imin u jong ngai a ngai te chu Lilin, Thangboi, Haopu kiti ho. Acha ho cha dang jong hilou. Lungset um dan chu kei chu kakoi a kakah jing upai kanei lou, kalhi a kalon, khu a kalon ding lou. Nahung lou da ham. Sum jong kamusa nape ta hi ve ta. Na number kichai ta chun tin. Boi kadei poi tin nakin nape nange. Henu lam 4000 lang um hi chu ama koma, khatvei nilhah a kamu hi. Ken 10000 nape nange thupi hi. Kamat kon uva doctor pan lou apia statement abol a, counseling abol hon a kajan uva, kajan damsel uva, apa kakou uva. Apa koma, nachanu hitobanga, hilanga mobile dukan a, phone dukan a, kol ho dukan a natong dinga nachanu hunga, hilanga hita amat kon uva ajoh u hi, ilo ding nati am kati le. Oi pu, ijam ti khat na an bol kit u le, houset diu hi o. Human right lang hoi pi doh diu tam, nam lamkai lang hoi pi doh diu tam. Ahilou le KKL lang hoi pi doh diu tam, nachanu hi nalungsil ham, achung thu neo khat iboipi diu ham kati le. Ijam ti khat na ahung kijoh kit bang le, oi pu, lunghan di ta chu na. Video kap doh kit na vet na nui nui jeng. Lunghang lou lai apa chu. Keini kalunghan hang ta. Ahung kijoh kit lang le hung lunghang bep ding pa hi. Ahijeh chu thipbeh sum kape hon a, von thah kachohpi hon a, kasol doh hon. Lou tampi tah kakipohsah hon a. Hung kinung joh kit ham, kijoh kit ham jong kahe tahih. Ahi chu chu lamkai nahi a, nahet nom le hung tang, nasuhdih nom le. Phone a chu hung kidei chol chol ngai lou pi. Tu thuphong set pa kha, nahe kha e, achanchin le he e. Kihe deh ta. Apa bang nasem le he e, he e. Hoiya pat hung hiu le he e, he e. Hoi pu ni nuisat. Abona kahe kati chong in kati. Ama kha keu ginchat dan pa pu ahi ve. Keiho lang hoi ka o jong nem chu na. Haokip hoi le, an gap a chapa gap pa pu chama don thi do ti. Akihol a hoi jeh a chu ama kha pa pu dinga kaginchat ahi ve. Niamchet. Eihet nom u, eikhol nom u, aphatchet nom ho chu hung di chu me. Phone kibol a, message a kidem a, ima dan dan sei di lou pi chu. Ama jong anop ma Pathen ajah hilou pi chu me. Pathen ajah ding teng le, amilhan ajah ji chu. Alhachate ho jong, a-o ging lou a zero a ma a-o ale dinga chu alhachate ajah. Eisuh diu chu le, eisuh theng u chu le keiho jong. Eipho pho jeng u chu. Maisa lenga eikihou lou pi chu sung langa khun ahet ti khat u chu. Mipi lah a eihou lou thu jeh a, Pathen in kihong eisuh dih jiu chu. Pathen dihtah ahi dan chu. Iti lom lom a dem a sut li din eigot ham kalung adong behseh tan nga taute. Tunin kaseidoh nom pon kalhung nai pon, thum a kai tapon kakichai doh tai. Kaseidoh nom um e tunin Pathen eihoupina, Pathen kamcheng um ahi. Ana vekhom ute, ana vekhom ute. Tu jingkah in, aphat sen ana sei jing hijongleu hen. Tunin ivet nom khat um in, Bible chang ana pansan ana veute, Pathen o. Jonah bung 3na. Chang 8na pat a chang 9 chan. Jonah bung 3na, chang 4. Hung sim tura tu. Ka mit hi, mit bia kan kichoi kit hin. Chulai hi hin sim o. Chulai hin sim masa o chu. Ipi a chu. Chang 4na toh chang 8 le chang 9na. Jonah bung 3, chang 4. Jonah hi akhopi sunga alut in nikhat lhingset ajot pan tai. Hichea hin Jonah hin asamsam in ni 40 jou teng le Nineveh khopi hi kilehkhup ding ahi, ati. Chang 8. Chang 8na ana sim jom ute. Mihem jong, gancha jong, khaodip pon akisil un, khaodip pon kisil in um soh kei u henlang, Pathen henga hataovin, taovin tao soh kei u hen. Miho abonchauvin thilse abolnau dalhau hen, akhut uva pumhat a thil abol u chu lehlha soh kei u hen. Ijeh inem itile Pathen chu alunghang lheh jeng. Alunghang lheh jeng jong, alunghei mei thei intin, eiho mangthah louva i um thei diu ahi, atiuvin ahi. Pen a kijih pol jeh chu, abon a ikhat soh lou hin kipa me. Hiche lai a hin, a Jonah jam thu chu achom hitile hiche lai a, i lahdoh nom u hi, Nineveh khopi miten Pathen atahsan dan pau. Amaho hi mi chapo tah, huphulum tah, mi nasa ahi ve. Mi nasa mong mong. Eiho phungin kite kit le jou le viral sah kit vin te kisei da tante. Koite tabang ahi te. A koma pa khu nom lou mai thei. Khongsai ho ngoh kit de. Huphulum dan chu a nasat dan u, ipi ham a, agitlou dan u chu na. Nel chi chi hilou chu Nineveh khopi mite chu. Ahivangin, hitabang mite, mi lungtah te, mi nomphu te, hibang mi lungthou te chun, ipi ti tam tile, Jonah in lhai pum pum a nikhat hung lhai pan a, hiche Nineveh khopi ni 40 jou le, akhup athal a chu dei tai ti, ajah uva chu, chubang lungtah le migilou te chun lung ahei man u chu la. Koi lunghei jeh a lung ahei u ham nahet uva. Akumpi pau, aleng pau. Ajah phat na chu, order apeh a aso a, khaodip pon akisil uva, akhopi uva, gancha hon asan khaodip pon asilpeh u. Gancha ti mihing tin aboncha kei uva, khaodip pon akisil uva, ana ngol uva, taona aman u chun, ipi asei uvam. Lunghang lheh jongle, lunghei thei Pathen ahi atiu chu la. Tu chunga thil asoh til chu kaga geldoh in, gel mong mong uvin e. Koimacha dang aumpoi. Nangho jong gal nahung jam hih lai uve. Nakho nakhon nam nalai uve. April 16 a khat chacha Lamka lang nahung lhung hih lai uve. Hiva Pathen in eihung houpi uva. O, nikho anaitai. Galpi um ding ahitai. Nikho anaitai. Kinoloi lhonin, kinoloi lhonin. Nanam mite kou tan, phai langa ho kou masa lhonin e. Aban le Sugnu lang ho kou lhonin lang. Aban le Kangpokpi lang ho kou lhonin. Nagal u kotbul hung gei tai, tai hung no lhon. Mihing gam in ahah val e. Jonah Nineveh khopi a, ni 40 jou le khopi kichai dei tai ta, ajah tabang bang uva chu keinin jong kajah lhon e. Nanam u ni ni sunga, houin 250 kihal lha a, nanam miteu hop thum a hop ni kithat ding ahitai. Seiloi lhonin, seiloi lhonin ta, Pathen in, o ahung ginsah ta chu la. Ahi chu chu tuna iboina pen u chu. Hiche khosam dinga chu kei eijah hen lang, evangelist pu jah hi hen lang, pastor reverend pa chu jang le pha ding hija. Gal bol go ho, o mihing chu avet ding le, ikithola talou, kibung khan kilang khan a kidim ta. Themgao vision mang nei tam ta u. Hiche phat na chu Pathen in kidang tah a thilsem, hiche Satan chu atoh got ahung seisah. Hepi hepu, nanam u kichai dei tai, keiho eikimangcha kisumang ding ahi ati. Ipi dan a chuti ma ham. Asumang go nahung kiphun chu pha chu me. Jou am le jou lou pi chu la. Kino lhonin, phone bol in, phone bol in no jeng lhon, kakivet to lhon kalung lhon akham te. Ken katup chu Khongsai veng. Evangelist pan atup chu Haokip veng. Ahi chang chu kikapan tabou chu me. Kapau in atup chu Vaiphei veng. Akiong chu kibang ni sa. Vaiphei pau atho momo a, phailang ho phone abol. Galpi um dei tai atiuva. Nakigin nau mo? Kapa Vaiphei pa van kote phone abol. Ken Khongsai veng lang ho. Navan napa tau nathil kisutu nakiging uvo, galpi um dei he. Asa sei ho min jan te iti. Evangelist pun. Pa, ikhat. Eiho insung ho chu na. Eiho insung mi ho. Ga ti dinga na. Eiho, Haokip sunga jong Telsing ho chu. Ang Telsing ho kou masa pen kit ne. Haokip dang ho chu second a kou kit. Aphung aphunga kikhi kit u chu mo jong hi. Ahita chu kamun kamun a boi kai tau chu. Ahile, ikou uva lunggel nei vanga chu, idip chah ta, umji kihe talou. Kachanu hi school kai dinga, NEET coaching dinga, hostel a kaga thah. 28 nia kaga thah, 29 nia kaga ladoh. 30,000 lang kachai. Katupa hin gari sunga kangei phalep tah abeh a. Window a tahi um a. Nini idalhou hi kimu kit lou diu ahitai ti chu. Kap chu. Hoipun gari tol toh video kap ma tho. Chapang dinga kidang ta chu. Phailang chu angatna window a keh khat na dohdoh sa. Kei le pu ihou talou. Kanipi na nadalhah hon am dalhah lou de. Kap jeng. Amam chan chu kavena kiong kachu thika. Oi, Pu John koma lekha hung sim da tante, in a kikoi inte, almirah sunga kitung tante, ahile ta. Anum num in dei tin ada ada hai tante. Achi se se kinei ahile tante, tin kitung tante. Podoh de kati le. Mi hitna te, mi hitna chate, mi sopona te, nang kiti na ta. Jong ho vai no. Ajinga tao chai chai a gari ka suhtheng sa chi ta te kati le pa kan ka ma kai chu ba. Nang kiti na mit ta le ya ta. Ka nao chu ka kipui kin hana ni pui a chu ka chi hon. Mi a thuphun jong kino vin ti ta chu. Ai chu kam na nu, ka koi na nu ma chun. Akhoi haying hang chi mayam la gani prarthana da ti chu. Taona kahung kimansah diu, kahung kitol diu, ya gari khat le ni a naho koma ti. Deposit ka hong chu abon a kitup ta in le pe eng sit jong abol lou. Na chanu na ngaidan chu kin jong ka pu nai. Deposit jong cheng khat jong kha pung ka te ta abon cha kia in pe. Ka kipa behseh 2000 kan nung pe. Aphat dan chu ka chanu chu ka kile pui to chu. Nilhah a thuphon ama chu na bol hoi e ti chu. Na insung kisuhtup in lang, gari kisuhtup hon in lang, tibukim le ho kisuhtup hon in lang, kigingsan um hon tan e. Ahivanga in nam ho chu koima chan kho het lou. Ka phone sunsun hon ka thu hon kila lou pi chu la. Kithim in, kithim in iti soh kei. He si, tibukim le ho chu kiboipi thim thim ai pi chu phone number ba ati. Khongsai veng le ho ni ni achai ka go. Haokip veng lang ho chu yellow ham chu ka he. Vaiphei pang chun khat cha cha kikul doh he. Apao chu di thim lou di a. Itang thu hung boi de ati uva mo. Itang a pat na mo a chai ji ji. A cha chan kate cha ko he chu ama. Ka ko to mo ke han. Ka phone jouse han boi. Ahivanga Nineveh khopia o kija tabanga chu keinin kaja hon ta chu. Galpi um ding ti katahsan hon ta, kahet hon ta. Hichea chu kalungthim hon jong kichol talou. Mi chuti ti chuti chacha kaphah tau hila. Ilhintui kang, imitlhi kang, ilhia kilung kang. Gal hung um ta chu la. Mi ijat hung neisah ham chea hi. Nu Mangsi toh. Keiho venga koi koi ka haosapu ho. Khat le ni ta hi. Hiche lai muna hi kitaova. Mitlhi longa kiuma. Hichea gal hung um ta ta chu. Alha lha cheng den jong mi um ta. School lang ho, hoi lang hon lai an bel soh kei u. Tibukim lou jong nu apa te chu ma jam uva. Achate chilai an sol. Hegin le, gigin le, lele jong hiche vam dan hon. Thuphon am phat le bang panga na be ji hon. Thuphon in ka vei lipi hon din heta. Ahi chan kute ho news a thot nom hon. Thuphon in bang nga ngai ji na message a ji hon insunga thuphon chu na het chu. Bang panga mi a be e. Ka gavel a mani na be. Ani hon a ding thei lou, tua toi chi chi hon chu. Chimkili ho dana bang be, dai dep ho dana bang nga na be hon. Teli di ka gon hon le. Ahung doh hon. Man thei lou jouse chu an kute ana dalha uva kei pe uva kijam u chu la. Ta ka chanu Lhingpi ning jong khu. Amna te ana dalha uva jam uva ama chu ka kipui. Koiman adei talou, chuche chu apoh ding dan, adop ding dan um thei talou. Avang ka kihop hon. Hiam ta lhaina bang anei le kin neopi pung kating gigin ka kai de kati. Lele nang na poh de kati le. Lele vang chu ka ngap cha he agi va le. Koiham khat ahat diu khat pi tina neo lang khat pu nange. Ka jam diu va kam chan diu jong chu ka kigut tup sai ta. Ahi chu neopi ka pa gigin ka kai le ka eu jal di ta chu ke. Alin lang jama chu e pun an kikai ding. Mi chu ho che la jon changin kithon sah te. Mi khat in jong 10 chang kikai thei chu. Khat in khat ling ko tu le. Ahi ti chu mei loi loi kikai jong le kam hi ve to. Ajon sao val dia piam khat ahi sa. Lung hung va ahi sa di vem. I le kicha nu jong ka he he. Sao tata kikai ja khu kap jong i kap ngam diu na. Uning kimasat sa na nunga mo sisi kikai sa le. Anal vas lou tau le. Ahi ti pia chu to vai kihom a. Nute lungleng a, galjamna ding nei talou a, lungleng ho chu chilai mun a, na kilhep uva na biu hilou ong. Tuna gal a pat na hin dem atam jon jong, hiche lai YouTube chang nga uva, net umna a min a ka lha kang sunsun sa na chan uva, ngol tho jing u chu la. Chinkholam number sang val in ka number akila. Oi pu phone ang sang val. Alhamon na diuva number athum uva. Phone a kitaopia kam khat kam ni sei le lungmong hilou ham. Tuna ipi dia gal a hung thim a Pathen in umpi phat uva midang a pang u ham kati chu. I kilhep bina mun ana hilou ham. Hilai mun na na be lou hilou ham. An na lou a ji cha dalha uva lai mun a nute agih dan jong dimset. Nikhat jong bong khat ka thao chu hun khat ka sao chu la. Ka tam dan dan u chu. Gari a bong khat an polut uva, nam lamkai hon i thapi uva. Ka hon u chu mi ka tam val u kho khat jong ka sah lou pi. Hitia chu koimacha, KSO ahilou le, KNO ahilou le, KKL, KIC langa kona jong, khat chan an chang beh khat thah ding gel lou pi uva. Hilai khuti bukim lou ho umna hin, agaljam tampi umna hin, lungleng ho kinotna hi ati lou pi uva. Chapang jong lhai luna, an chang na dei uva ma ta. Heu Kamthang koma ka sei le nui je kei a. Kun nan sol am kati le KKL hon in sol e ta. Ai ta chu mi kidong ngai am ka dei he. Hai mang jal tuni chan a hung kitha ta le. Hiche lai ka nam mite um e. Hilai a chat mong hu ka nam mite he. Hiche va kap kap mong hu ka nam mite he. Hiche va lhacha te ne hu ka nam mite ti chu geldoh nam talou chun ipi Pathen ngailut nam dong. Na min a na mu na sopi na ngailut theng tin le, nam ka ngailut ti le chun ka tahsan de. Pathen ka ngailut na ti le ka tahsan de. Hoilai ham khat na cha lom a lom a, ei, neh don van chang a don va. Hoilai ham khat cha chu ti tha tha va, neh seng lou va, ui tha li va lha. Adang chu mu talou. Hiche chu kiloi tum sim, kibung khan, kilang khan, Pathen a deilou, i chin u chu chu hi. Pakai in eihoupi nau le Nineveh khopi kisuhmang dinga, o na kijahna mun chu chilai mun ahi. Amen. Hadem a nadem jeh a mang diu ngai chom pon. Hatah a natahsan jeh a kal diu ngai poi. Pathen chu Pathen ahi. Pathen chu Pathen ahi. Hichea Nineveh kumpipan ajah a chu, Jonah in agasap ajah a chu ipi abol tam, pan alah tah chu la. Pakai in panpi vo, amo tilou piu chu me, khaodip pon akisil uva, ana ngol uva, Pakai henga tao uva chu, alunghan jongle, lunghei thei Pathen chun, alung ahei a, Nineveh khopi ahuhdoh. Hiche Pathen chun tuni chan a Kukite eiumpiu chu, hallelujah. Tua hi thil khat sun chu kiseidoh nai pon, ti kisei le iboi gam kei kit diu. Thilha sanga hi kamat mat jeng hon ahi na. Agom lam tan kau khat kaman hon in ahile. Thugu khat iseipiu chu. Tunia nanam u douna dinga panla a kalsong ho khat khat na hung thi diu, hung thi chai diu. Ajeh nahet lou diu. Nanam miten jong natha lou diu. Ajeh khat uma hung thi chai soh kei diu ahi. Lunghang hih uvin e. Pakaiyin amuda pen chu nanam u dou ho hi amuda pen ahi. Namelmateu tilou pi chu. Nangho le nangho nam sunga nakidou uva. Nataonau, na Pathen hounau, ahiloule nakiloikhomnau, hiche nanam sung uva boina sem ho le mi lungdihlou khat khat na hung bei ding. Jing le thai le thu in jatauvin nate hung thi pan diu ahitai. Kau in asei vanga, ahung lhun kha le nahetna diuva kahin sei. Thilha thusei tahsan pou te, kau thusei tahsan pou te. Ahile doi thusei tahsan pou te nati uva, iti kitahsan da dong, min tuni lha khai li go a, imat le hingdoh nana chu. Khao na kiu a kakisut lha man nana a, akhut na kiang kia nuva, anana kihuhdoh chu iti natahsan da dam, abol got nu chu sei jiu chu ma chilai a. Thilha chu jong nge hi dam, thilha ni ta thutah asei dam. Ami tha got na jong chu, ahoi hilou pi chu, apha hilou pi chu, akiseidoh chu me. Katha got ahi tiu chu. Tun ka jong chu admit khat kabol kit uvin le, tun mi 40 kitoh chat kaum tauve. I kati mong mong diu ham kalung akham in. Jingkah le anchang ser 10 le ser 2, nilhah le ser 10 le ser 2. Hichu niseh a kaneh u. Ni dem dem sang chun anchang hung thah leu chun phachom jo. Nasei ding nahet lou le. I dem sisi chun beh khat khat chung thah leu chun niseh in kitong jo hita. Ahahsat dan. Lungleng tah Tua gal in najam uva chu, Chinkholam na ngai dan dan u chu, ka bill hin nadoh a, doctor kalhun diu chu la ka phone dop dop na. Ipi thu um am, iti diu tam, kajam diu ham, kajam lou diu ham, lai DI an kilah uva nupi phabep jong chu. Mizoram langa jam go. Ahile nang najam lou diu le um tavinge ati uva, avan u kakikhu lhah kit. Jam hih uvin hung uvin, Pathen in umpi diu ahi kati. Nilhah khat vang chu hilai jong kiging tauvin, naku kalval tauve, namelmate hung kitol tai. Van got jong kei la chiphat na chu ka Thangboi ho champong khat kanei uvin tin alol giang, atumpu ho khat operator pa ho. Champong khat chu kakichoisah uva laiya, in chunga hi kadinsah uva, keiho chu insung langa lungmong tah a kaum. Ama ma chun, lungkham uvin, hao thei ngam nai. Mei he ho ahung le kin hin hil nange. Hao thei ngam nai ti chu. Mei he ho ahung le kin hin hil nange. In hil diu hin nalai chu. Ala in chunga hi, achampong chu kichoi a in chunga hi. Toka ga ateng khat toh tui bottle khat kichoi lai duty apo. Asunga chu keiho sese chu lungmong tah a kaum. Kan hom tho phat uva hi, mi khat kasol be kit uva veranda ho cham khat kakichoisah uva kadinsah kit. Achu duty apo hi chu. Ameichang chu hung leng le i kati mong mong diu ham. Achamchoi teni chu khilha masapen ham. Ahivanga chu hao thei ngam nai ti hon chu di hi chu. Ahile chulanga nute a in a geh ngam lou jouse chulai a hung geh kit uva. Insung jong chu keini, kei le oipu kikah khal khal a lum go jong hung kit. Imu thei talou a kicha ho ni kah che uvin ati. Hilanga jong hi pon kapha uva katim. A in a geh ngam lou jouse chulai a hung geh hi chu. Pathen kathangvah dan na. Atuna ipi dan a chuti dem ham. Tunia jong Pathen in Satan gal kajona di lai ahi ti. Tuna Satan gal sat hi bou chu kan gute. Tonsot gam ilhunna diuva Pathen program gon hi bou chu me. Gal tah tam le tunin kihali hih beh inte. In jong sa hih beh nate. Lou jong lhou hih beh nate. Na kichat thei dan dan u chu na e mei a na nei u ahi bou ve. Akhiba kiodoh lou jong dimset na ahi bou ve. Tuhin in sa uvin, phai lei lhou uvin, i hou le aneo khuti gam kit ta chu. Gal lai a chu, oi ti ngen khu chu. Keini mu jong le, oi ti khu ja ta he, oi ti, oi ti hi gam kit. I neo nung kitol gam ta. Na ho ha thei ta dan u. Tui lung nan po va di le. Na de ya, se la ja khat khat hi che. Ai chulai chu lang tui lung na la ana jo ta ke da. Iti le kikin suram ta, heu lam tu jan be nan vang ging kating, heu an jong ni hun tha ta, vang ti jiu chu lan ku ku va. Chiphat la BLP khat kisung kidam la khat kisung kit. Nam kapoi kati hon bou chu keini gal lai ta chu. Pathen aphat dan chu, gal kon cha khat na chu, an chang ho mi ong kana kicho nga sian. Ipi kagel lou ham. Dal ho jong, an chang ho, adimset kana cho khau chu kavang phat dan. Pa, an chang jong hung man tam tai ma jouse hung boi ta. Gari thao la hung boi ta. Mizoram chan lhunna ding chu kisunsa koi ngai hi chu. Ka chate ka vet le gari a ban le ro a ta chu an chapo a pu ding ani ka lung a kha. Ka hinkho gan thei ji tho chu. Ol in jong kile ro ta hi ve ta. I luchang a le ro a ta da phung phung ta ho se. Thing sia ho se diu ta. A thi thi a vang pha ta ho. Ai lo len hon nu koma chu bom khat to hin chon lang tha khat in chi tau te ti di bou chu ka lung a um chu. Ai chu pu le le sanga chu na. Kichia ku khat nai kijam chu numa nom di chu. Amoi ka vele hing sot ke uvin. Neopi jong a kha thop doh e bou ve kichat dan dan chu. Hita thi be ba ta ka to ju le. Ipi um ham. Meithal a ging e, meithal bom a ging e, ha eo ho ka tiu le. Hoi lang ham. Kam chan u chu ve na ei doh jiu. Ai chu insunga jong chu kiha ham ngam lou ai chi. A front line lang ho chu na ja di dan dan a chu. Ka kiti vin te ham ngam jong kam lou. Ka hanui lou e, Pu John hin, hanui hi vo, hanui vo, shh, shh, at. Nui jong i nuisah lou chu la. Ka kicha thei tama ve. Am dan chu husa chu na, hita chu kicha gam ta chu. Chapang neocha jong chu hita hi um gam ta chu. Pathen in ei op khum uva. Alhaving a ei um khum uva. Alungset nei chan uva. A-o a ei houpi phat uva chu hung hansan hoi lou ham kati chu. Atuna chu bula chun. Midem a Galilee a lhai lele nei uvam. Phai langa na gari sese nan kitol doh a nahung lhai doh chu la. Pastor ho tam mo jong. Taona, taona itiu hilou ham. Ibera tuna nampi a taona chu nakha ham. Kha hitang taona chu. Mi nasugenthei a nakha a, kilolna lekha jat jat najih a nabol a, aphachom dimlou pi chu. Kada sasa houbung neiphusah gon hi nabol lou diu. Mi amin sa ta chu. Kichen len kaikhom taute, hun langa kache nom tapoi ti ngen ta chu. Kei kanop lou chu. He pang khu dong tau kanop lou chu. Ijol a tama tam kanop lou. Eiho houbung phut ti pouve, tonsot gam lhungkhom dinga thakhat ive kati chu. Adang kadei lou pi chu. Kapohnat chu chu kei le evangelist pun kapohnat pen hon chu. Houbung mi nasugenthei chan uva chu hung jam diu chu. Tua jong eiho laiya taokhomna Reverend pu hin, Evangelist pu hin, Upa pu hin. Keiho KCC houbunga camp bol a che uve, Sadar Hills langa. Mongbunga, huhhingna camp bol in akalsong uvin Pathen thangvah uhitin. Keini jong lhamasa langin Singngat Gambia huhhingna camp bol in kache lhonin. Atahsan ho chu ina lo thei dih diu ham. Atamjo hi local a um nom u ta chu jan niang haosa ni le thumunga kakihou chu. Houbung naphu ding le local a um ving kating, nangho mission toh kisai a kam diu ahitai ti mi tampi tah um ta chu. Kajah da ahi. Jan ni jong mi khat hungin, pastor khat jong hungin. Pastor pan jong aseitan. Kakho ka houbung keiho. Hilaiya amin khat kivona khat aman nang kijao tale kati ve ta. Ikimin vonau chu lhagao mei ti e kati. Kuki nampin lhagao mei tiuvin chi mei hi ti phat diu e gam le lei gel hih uvin ta kajah da. Khatvei niang haosa thum hung chu. Ahipoi kiloikhomna khat semdoh taute. KCC, KBCC ho thoh la lam tauve. Haosa ho phone abol uva. Hilai chu nache teitei le KCC nadalhah diu ahi tiu chu. In the name of KCC kati. In the name of Jesus ahi ngai. Ikichesa vang mai ji khel gam tau chu. Tuchung Pathen lhagao thuphon hi KCC te topic toh kitoh chat hi chu. Pathen insung khat chu KCC na chepi. Tuna thuphon hi Pathen insung nei ve ti. Ahi chu adei hih uva. Ajou le ka Reverend ka Pastor hung kilamang khante. Kalo kisuboi khante tiuva adou chu. Nangol ji u bou chu. Hiche sang chu hung tang ha hungin hung tang. Nalhoh um mai le. Pathen in kounau chu ajeh vel lou chu me thilgon um chu me. Kuki Christian Church topic toh Pathen lhagao vilna topic kibang tan. Akidan a kidang. Thakhat nei ve. Phung le chang jong asei ngai lou, houbung jong asei lou. Kachate nei ve ti. KC sang Reverend jong amsah lou. Puna chul kang a, ipi pi hong amsah lou chu kiche chu ken kadei kei chu. Pathen lhacha hi jing u, pastor chu alenpi na koi adang umlou pi chu. Reverend kiti ho chu title chu achang thei mihing kium hah chu. Atheng, atheng ti nei ta chu la. Theng la mama. Hani kau la theng lou, lungthim u la theng lou, asakhao u la theng lou, akhut u la theng lou. Hiche chu Reverend ti kihi mong mong doh. A title len len in kichu uva, lo tam tam nadei uva, sum nadei jeh uva, boi nei bou ve, kasopite ho, kigel phau te tunin. Jonah Nineveh khopi a lhang asap bang banga, tuna evangelist le Thanglinsei le Chinkholam hi, mingol, mimol chun, tuna nama dinga Pakai in lhang samai ja u bou chu. Kachapa mimol ta Robert, ama jong Pathen in a-o bou aja nom a, aging lou a zero ama, anem pen a pat a sangin amu theina dinga Pakai in aja ahi chu. Kachapa tabanga kitah le mi kineosah um hi ve ta. Pathen natoh hi bou chu. Ipi ham khat mission phut gon ni gel hih uvin lang. Ka kipa chu Sungnu Sunggil te, KCC te, bus a hung kitol uva, DI a hung kitol uva, Pathen abel uva. A pastor pa jong thi ding sa Pathen ahinkho apeh a. Hilanga khu tou hi a, ka lhacha khat aum e. Athi dinga kigel ta, min jong dam dinga gel talou, atoh ban jong tong thei talou khat aum e, hung in e. Hung kipat a kou a, mi sang chu ja la. Damna pi chu la, tuna dam ta khu la. Ama se se je khun lunggel nei nang Pathen thangvah tau no. Ipi dia nang class 10 na chai mana cha noi la hon a chuti noise ham? Kipapi um dan da. Akhu thing vang kitol uva. Ahausapi uvin. Huna mai aham khat aket. Aga dan dan chu, aja sim chu. Mai ham ke khat chu. Ka chin lha va se. Akeh phat phat chu ni uvin nang kum ni sungin. Ajo teng le hung ga ti. In noiya ka mai ham keh khu ka ve tou. Mi vet di mong mong a ka koi. Honeo te nupan YouTube man koi chu ka kipa dan. Honeo jinun blind nun hita tham le le mai khu. Hiche va e tha na chi phat le kun nang ve tou. Mai ham phung khat kia, Pakai na loupi na ni musan ka ti. Ka bepa ka kou a, adang jong ka kou lou. Taona ka man a, hiche mai ham khu jamna na sem ding, Pathen thutep atah ham atah lou ham ka vet de ka ti. Ka bepa na jamna sem chu, hiche mai khu tampi alo lou tai ka ve leu chun ti khun ga ve ta. Kidang hi chu. Het ngai chu. Ahile, tukum a ipi lha tam date 30 ni a, Pastor Thangneo ka kou a. Bemu angot hita chu. Tarik ijat ni tam bai? Itu ni chu. 30. 31 July nia Thangneo hi. Be chu abon a hom ta chu. Henu hing ponte ta. Kei hin taona ka man a ka pe le aman agu a taona na man kit. Ka kihet to han lou. Ka khut sung na dinga pha na sah tah le Pakai hiche be hi. Hin gasan a hin hoisan nang na loupi na nei musan ta. Ache be ching ngot chu. Polythene khat a na kichun chu ka la a. Pastor Thangneo hi ka pe a. Ale ama hin taona na man kit a na tu kit. Keini chu ka kihouto han lou. Ahoi dan khon na dup jeng aga. Lou langa hon chi bou khon ni. Thin le na jam na jong khun nal tah tah kho, ati tia kho sim in tin. Kati chu, thil neo cha cha ahi vanga chu, Pathen loupi na hi chu. Pathen het ngai. Suni Songgil te atahsan na bang uva Pathen phattheibohna chang chu la. Alhem lut thei hi ve ta kho va. Lhagao lhem a lut la bol cha le diu bou chu. Amu ta chu, counseling a hung kitol u chu, bus khat ana la uva, DI ni ana la uva, counseling a hung u chu, lhagao ana hung neh u chu me. Inam uva chu chi bol uva phai lou ham? Singngat te jong gari ni le thum ana la uva hung kitol uva jao u chu. Leimakhong te jong gari ana kila uva hung kitol uva jao u chu. Hichu Pathen eikou nau thunun na hi chu. Keini noiya um uvin tina hilou pi chu me. Tuna boina nasem tete vanga ting jou pouvin nate. Mihem semthu dan ho bona bei de. Pakai sem bou hung um de. KCC a lekha in the name of KCC tia lekha jat jat iso vang uvin. Tun jong KCC a huhhingna camp ibol lai tauve. GMFDI ten. Jan a jong live a phone a mi kaman lhonin kataopi lhonin. Taonan kadal jui jing uve. Lhagao le tahsa damna nei diu ahi. Amen. Haosa ching Pathen in apeh u Pathen thangvah in um. Pathen thupeh hi jui diu ahi bouve, atamjo mihem semthu dan a imacha umpoi. Pakai pah jong akipah ji poi. I Bible hi ahing ahi, amen. Nineveh khopi miten tahsan dettah in ajui uvin ahuhhing in aum uve. Tunin Kuki nam miten khaodip ponsil a mi hijat itaona jal uva hiche gal hi thip e. Sudem toudem jong la hi ahi. Nam sepai hon alung ahei uvin, nam lamkai hon alung ahei uvin, khaodip pon asil uvin, tuna amaho jal a in namu bit nahi, amen. Nikhat nin Bolero a nam sepai khat ahungin, ihung hol lhonin. Hiche taona hi nangah lhon ding ahi. Gangchal a, akhuti lou le katham lhon ding ahi ahung ti. Tuhin achat thei tapoi. Thi dam hing dam alungdong kei uve. Lhani masangin khat ahung kit in, ihung hol lhon in, keini kaum lhon poi. Amin vang seipong kati. Ama jong adam tapoi, kichai tai. Keihon ipi nama dinga kasuhset uva keiho, hilai muna micholbai ho sugenthei dan ahung a. Khatpan meithal ni an kipon ahungin, hilang bang khu kot hong vo tin abengin. Ache suh kit in latrine kot abeng kit in. Security ho katu kachaten, ipi bol a isam, video tho a isam, hoitah in aveuvin. A camera man lam lou, aman le ipi abol. Aman chu shooting ahung bol a isam. Hilai bang khu bia kot hong uvin e. Che suh kit in latrine kot akiu a kot hong uvin e ati. Ahin kailut uvin insunga. Kataopi lhon le hung dingdoh in, Evangelist pu koma, meichang 1000 neichohpeh lou le kalungdam lou ding ahi. Candle pen jong kakichoh jou poi sopi, nang meichang hijat chu ja kalah ding ham. Olcha khat a houlimpi hi. Hoiya la hen neiti ham. Ai, candle pen cha kichoh jou louva. Sopi naphung ipi ham mo tile Haokip kahi. Ai cha chu taona manpeh a, chitu, chitu. Taona manpeh a soldoh. Kei kalunghang, kalungdam lou ding chu. Hita kinoise na, chapang ho tija gamta meithal ahin choi jeh a chu. Micholbai ho kicha gamta. Hiche nam sunga bol ngai ham. Ache dan u lamkai hon chini bong noi ahin choi paipai uvin ngaidam ahung thum uvin. Pathen min in kana kingaidam tauve. Hilai muna chu nam nangailut le chini bong noi ahin chang nan pua micholbai achat thei lou navah ding chu nanam mi hi chu. Amaho chu nasugenthei ngailou pi chu. Keinin chevai sum kahol a, nasum u kalahpeh uva, neh le chah kakihol lhon hilou pi chu laikul bin hi. Adamlou ho damna ding le Pathen loupi phonna kanei lhon bou. Jingkah kathou a pat a jan kho, tujan jong, tu jingkah pung 6 ma kaimut u chu le keiho. Nangho jan a 12 langa naimut diu ta chu. Pung 6 ma kaimut uva pung 10 a kakithou. Kot benga ding teni chu lunghang. Pa ginchat lou ba evangelist nu tu chan chan a imu e. Kachapa sangpa hung lunghang e. Tua, imu pan a. Ama khu kot bul a imu ji a inga ji duty apo ji chu. Asangpa kot toh kitoh, kot khu kun ji chu. Ama chun nupi ho chu hang ho chu ana soldoh. Namu ham ham uve thip uvin e. Kam thim lou chu. Ama khu tel sing ho mama. Ai ja ho, insunga ho kakikoi cha khi han le. Kam thim lou hel. Alunghan le chu khol len, kholang pepe kho pha. Aden a danger thim khat. Kimu lou khuva nilhum a kapen hon a katoh hon angol kai hon lou pi. Kanam kangailut jeh hon. Pathen kangailut jeh hon. Kaphatchom hon ding ipi um am. Nikhat ni chu Pi Boisin sangkhol in chohpeh le kalung adam nana. Foreign a chu sangkhol hi order pi. Kakipah dan a chun sei ta ding. Ka size dinga khuisah le themcha khat ni fit amon fit that that a ki a dan u. Kahung kivon doh le kan guten palhung toh nakilou ve. Hibanga kihoisa palhung toh nakilou ve. Ahile apu pa khu evangelist pu le apu Hegin khu insunga hung kivon kit hon le. Green chi cha hung kivon hon chu. Pa vam ahung pah doh u toh hon nakilou ve. Pha chu papa toh iti ka una. Ei dem dem sang vai ta nei chei tin la kakipah u chu la na. Hoiya in kichoh jou dem chu hoi. Asang asang mana in khuipi uvin. Amaho jal jong Pathen kathangvah. Von hoi khat a kivon jongle. Tibukim le ho mina sum kithum a kivon in igel uvin. Ahilai khol kadoh le le kivon dan igel uvin. Changmai pum hoi diu kineo le nidem uvin. Cycle khat dou kichong le nidem uvin. I kati mong mong da ham. Kipapi ding taokhom joh ding chu amen. Nangho ngailutna jal a keiho jong chat ham ham kahiu chu la. Nam ingailut le bon vai kingailut jong chu nam kiti chu la. Nachangseh na kingailutna mi nadem dem chu nam ngailu nahilou pi chu. Nineveh khomite lungkhat ahi dan chu namu uva, kumpipan khaodip pon asil a chu, khopi hon jong akisil uva, agancha ho jong asilpiu chu. Amen. Agancha ho jong asilpi chu la, akidan dan. Gancha ho nasan khaodip pon akisil uva, Pathen ahou chu ahetsah uva, ana ngolsah u. Hiche chu Pakai lunglhai. Tuchung gal jong number one nam sipon khao dih pon kisil jeh uva i gal u bit. Khao dih pon sil masapen ding chu kei toh lhacha ho ihiu chu la. Thao kinu kahe ta kisong kei ho chu. Amin u kipha na min Pakai in thao nun na dem e ti. Ipi thao ba nu vai ti nu lho gam. A thao jao hi kahet nom chu. Pakai sathao nu chun Pakai angailut dan nam angailut ti chu la. Iti dan a taona mang ho kisugenthei ham? Iti dan a Pathen vahchoi ho kisugenthei ham? Ahile naboncha kei uva hi amahon ration nachopi u ham? Amaho hol naneh u ham? Me najou uva, Sunday ningkah le namu sunsun u napeu kha amahon aneh u hi chu. Nachate long lhung hon, hop som maicham napeu kha aneh uva, gari a nomtah lhai uva, taona mang hih uvin, la sa hih uvin, houin kai in che hih uvin atiu chu. Hiche chu iti nam ngailu hita dong. Ahilou lou ibol doh sah gon u chu kathang tom tho ta chu. Thilbol u dihlou chu. Hiche chu kam khat na kisei le, Chinkholam nang ipi neiya, hou lhacha ho nadem ham, sathao kinu ho. Pakai thao nu ho naho dem da ham atiuvin. Ipi anu ham kati chu. Ama koma tao di ho ja da uva, ama vahchoi di ja da uva, ama ngailu ho ja da u chu. Koi dinga thao anu ham Pakai hin? Ama dinga nu mo ham? Ama houna ding le ama natohna dan nu di chu. Lhagao mang matna dan nu ngai chu. Nam ngailutna dan nu ngai chu la. Ipi dinga taona chu amau ham kati chu. Ahivang taona manga nampi dinga tao sese houbunga min kah ding. Hilai nampi a dinga gatao sese atohna da kaidoh ding. Upa Mangneo ho jong kihouto uva kah, nikho khat le Pathen in nadonbut e nakihet. Ima hilou kabepa thanga nasan e KCC ten aikhat u ta chu. Kilolna in the name of KCC atiuva nasatah a. Kilolna lentah khat aso. ECA ten jong aso. Atang KBC ten khat aso kit. Meeting anei uva. Ibonchauvin Pathen houda tauvin, KBCC sin KBC houvin lang. KCC sin KCC houvin katin. ECA hon ECA houvin lang veta diu te iti vang. Pathen i hou diu chu la, hilai a mission thu kisei lou pi, koima mission kidem lou pi. Inam u kichai dinga amphat na tunai tao khom u hilou ham? Chinkholam dinga nahung tao hilou pi a, nam a dinga i tao chu la. Pathen in nam u vil hi la, tuni chan a kichol lam. Nangho kip Khongsai Vaiphei ma la ti lou pi. Ibon uva inam u damna dinga, Nineveh khopi kisumang ding kona, Jonah asol bang banga, Pakai in abang le vantil gilou asol a, tuna akamchang tah i hung vil u chu. Hiche vang chu dou tete nalai u chu dihlou chu la. Gal jong hi nang naphal jeh a thip hilou pi chu me, Pakai in eikhapi u chu me Jesu. Meithal pumpi lakh 10 kitol lut jongle, agin lou le ipi a pang da ham? Ka umpi ka chapa. Hung ding ti neo khat nao. Chu chu hung ding da. Mipi lang jong beta. Henge ama jong hi Mordecai group ma jao hen. Ahoi mo na kikah sam ahoi kile la la de. Atahsan ama sese hi atahsan hi chu Khongsai veng a hi. Athu jong ala kit lou u. Athu asei jongle ama u. Chinkholam in doi a nabol ahi atiu. Alim jong khui vele kicha cha um tho na. Vo, a Khongsai veng a bulu ni va chu Meitei a isah kit uva. Eimi hon chi a se kit u. Go ana sut kit u. Ana tham u amen va ana hing doh. Kiheto gam lou ta chu. Aha pan dan chu. Hiche va chu gamdang a Saikul langa ma, VV ho 400 val training anpe a, anchai a hung ahi. GMFDI mana na katoh re ta hung. Jingkah na oi pu le kei ijan ji hon in aphal aphal. Duty phatah tah na pon mi na ji in, mi kovin apang in, mi tuin apang in kichi cha. Tuin ka chun ngailut um tan comment khat jong ibol in, ajole sumin sei nang kating seipeh di ho. Thal hin choi jing ahi jeh chun experience khat jong anei. Hia hi GMFDI dinga CNC pa nahi kati hon. Neopi khu intelligence lang kapohsah. Dukan a hung jouse khu ahen. Chong kakihop to chanu Mary toh Lamphong toh kati nu ang chu. Lamphong min kati nu hi ama hi corporal a tohsah. Kitchen le insung kikah hi nasa mong mong hi. Akiang to an ta ho kai nu kithing kit. Gigin hi chip lang a tohsah. Nasa kit hi ama hi. Akiang lang khat a khu thingphung a kaldoh thei. Keiho jong kalhingset nauve, arms jong kalhingset nauve. Gogo holoi, Lenna holoi na saopa choi uva. Pademjang a hoi la chomte hi kit inte. Ka arms jong chikim kei a kanei, achom asao dimset. Phante tile chu kha pei jong le koiman avet thei kit, alahdoh thei lou kit hi. Hitia chu tuna hi kageldoh ji le, atahsan khat le ni ana um jeh a Pathen in tuna eihon bit. Eisol nau kageldoh chu la. Sunu Langsai vang chu Doctor Hegin chu pura ipi ti dan ham kiti chu akhulang u nahi dan. Sunu Lang ho phone in tile, heni kin phone nge, ati. Ala Sunu Lang a mi thum sese sol uvin tu hi phat nahi, nachan lou diu, nachan dan na diu mi thum sol uvin ati le. Kin sol nange, tia sol lam, sol lam kihe talou. Sunu Lang a iphat phat le chun ama kipumpi phone abol ngol thoi. Amo khulang ana hi dan. Ahile ilava ipau khat in ana kihet khel kit na. Sunu Lang hi kapi doh nai tave itiuvin, ipi doh pouve ta, thuphon tahsan chu ana ngah. Sunu Lang hi kapi doh dei tai, kathupi nanit pouve ati chu. Ni li ati tam, ijat ati tam, phat napiu. Ni li. Ni li sunga hi na phone diuvin, ni li sunga kipat lou le, ni li bou chance apeh ta chu. Ni li ni jan pung 11 le kim a light hung thi ding, pung 1 le pung 2 kikah thal ging dei tai. Hiche ni li sung chu phat kapeh uve, seipeh uvin ati ta chu. Ni li sunga chu hahsa kasei u. MLA khat amin aleitol uva chun bullet proof gari khat akingai in, hiche sunga chun bomb le meithal adimset tan. Mi khat sol uvin nang dohsah uvin e ati. Hichan a chu eiseipeh u hijeh a, ahivanga ingai lou. Achuti na kingai ham thuphon ngaipa chun, kapi doh nai tave itiuvin, ipi doh pouve katahsan tahih e ati. Jou asei e ati chu. Ajou lou dan dan chu, tun vang ni li alhing tan, kapi doh tai. 90,000 jong na chun, jalman in kei kache ding ati. Che hih in, amun a mi kakoi nai. Ni li akipel le, kapi doh dei tai ati. Abona advance a ihil soh kei. Hiche tahsan khat le ni ho jal a chu ilhagao itahsa vang chu huhdoh ana um chu. Hichan ilhun diu hilou pi chu inam u, hop thum a hop ni kichai ding tah chu. I Pathen u, ihou u Pathen. Hingjing Nazareth Jesu jal a bit ibou ve. Amen. Pathen thangvah chim pou te. Nineveh khopi huhdoh pa, alunghang jong le lunghei pa Pathen chun, alung ahei a, achate ei-op khum kit u ahi bouve. Tuna jong igam u apedoh sa eile pe kit diu ahi, amen. Anunglut jong um tai. Hi ipa haosapun kipa thu hung sei. Kanunglut in lungmong tah in kamin lou le bu le me kakihol e ati. Pathen jal chu la chu lungmon na chu. Tuni jong Pathen tahsan u tin inam uvin, Pathen eikou lona pen u thil dang jeh ahipoi, huhhing a um diu hi akou lona pen. Inam pumpi huhhing a um diu hi Pathen eikou nau ahi bouve, akhatna. Nam ngailu, lhagao ngailu hon, hiche chu boipiu te. Inam u huhhing a um teng le adang chu abeisa ahi, amen. Inam u huhhing a um teng le lungkhat hi teng le Pakai natoh ding kitoh tave ta. Lungkhat hilou lai jeh uva khongai hi chu. Namdamna jong hi keiho KBCC ho title chai uvinge, KCC chang uvinge, EC chang nge ti lunggel, loi tum sim lunggel chu nei nalai jeh uva Pakai natoh nailou. O, thakhat ni ve tin la hin pastor hung tou khom ta vang o. Iti dan a na kipun khom thei lou ham. Tuchung gal a hung ma, kei in dem a hi khat le ni hung kihou thei na na. Kati la chu kipum ho thei lou. Kei in dem phat na vai hung kihoutoh na na. Chong chu palai khat kahi kati kakipa chu. Kakipa mong mong. KCC ho hi KCLF a ana jao lou, kapu na ana jao, ada ana jao lou. Kei het dan a. Ana jao lou, tu chunga hi Lamngam ho loi hung jao. Aphai kati chu la. Pastor hon kho toh na kichibai thei u le phai kati chu. Ati la houbung kihou lou. Program khat na chu jong la houbung, houbung in tou vin tin. Hita hi kimitsah chu keiho houbung ti dan a um jiu bou chu. Tua hi kam se kam hung tou khom uva na. Sign hon kai khom thei khu kipa mong mong chu me. Kei kakipa kei hi. Kei jeh hi. Kakipa kei bou ve. Ahi ti cha hun kiban ho thei thei u tin. I nam pumpiu lungkhat te nam sepai jong kihou thei u tin. Thakhat hiu te. Hitiang chule Pathen damna eipeh diu. Nikhat jong sah langa nam lamkai khat ahung in. Kei vang kon ipi sei jongle, taona le thuphon sa hung jing kahi. Pathen in nam angailutna hi haimil thei ahipoi hung ti chu. Amen. Pathen kathangvah. Chapang 100 val a vetkol ahin, Pathen koma kilhaina taona hung mansah e. Ache ho hi chunglang, noilang, silmat, lhanglang, hoilang lang itiu. Ibonchauva sopi khat ive, thakhat ive. Ahivanga mi lungdihlou, mi lungthim se, thilse gel ho, Pathen in taona muna jong kasep chil ding ahi. Kahin sep khan ding ahive ti chu. Thil dihlou gel mai pha ve, loitum sem, Pathen o ja talou, Pathen loupina phong talou. Aumdan chu khat nu ham khat pa ham boipi ho, sum le pai boipi ho, mi phatthei chan ho, engse ho. Ahiloule, lungthim se tah ho chu Pathen in kasep doh ding ahi ti. Eisep chil diu hi nalai chu. Atahtah ho jal a chu Pathen thutep guilhunga, Pathen in tonsot kamchan eipui diu ahi, Pathen kathangvah e. Tuna hung khom jouse Pathen phatthei boh hen lang, kei jong nachung cheh uva kakipan phat kahin mansau tan, kihethem utin, tua ikikhen khen ule, lampi langa khu theitui le neh thei nakoi diu. Ni ni hilou ding khat khat ikilah diu. Kakila kil mong mong tai, ni in Peter o te khu bol dau tin na. Theitui khat le neh thei khat khat kichong chan kang tah ngai. CC camera jong kifit ahin. Nilhah le cheh kibol ding. Kanao ko ya mama di jong ti ho bang khu bol lou di. La tha nailou di na. Tuni jong kasei khel lou le thuphon umna tuni kum ni alhin ni jong hitante. Hiam? Taona mei tinau kum ni alhinna. E, no na kitu le le ho na. Haosapun tuni nan kong jong ahin sem in kipa min. Keiho jong hi achom a an kong khat kanei u hin kakipah mama jengin. Hitile kaneh diu ham vang kahe hih uvin. An kong hi kihou soso uvin tuni Selon haosapu le haosapi chunga kipa thu sei uvin. Amani jong KCC hoi hon e. Kei kasei doh lou bou kalung adam jin. Macha jong ka im thei ji hin. Selon haosapu na, agamkai uva kum khat na chu amau area gam pumpi khu, huhhingna camp kaga bol e. Kalung ahal mong mong e. Zomul mun in akai kum a chu. Amaho kho jong mi tampi ana peng thei in, Holin atiu ham pem phat atiu va chun, Holin jang a chun, Gambih camp kaga bol in. Tunin aman hilai mun ahin geldoh hi, kagel le thilpha kibol hi amang poi ti kahet. Kakipah lheh jeh a aman hilai pan ahung lai in, Pathen khosung le houbung phatthei boh hen lang. In the name of Jesus hi jing hen amau dingin na. In the name of KCC hi da hen lang. Pathen in phatthei boh jing u hen lang. Chule adang dang jong pha hi la khat khat in bol jiji mo lou pe banga haosa thei vana. No bangin building asong asong nei kating kan ko kon service bol lang kare he nu. Niseh a kabol dei bou ve na. Nu Niam Holoi. Hung lo. Nu Niam Holoi na. Haosa ho, dimset noi bou ve, niseh a bol thei uve. TCN pa jong hi thum vei beh a bol thei ahitai. Hou kha ban ahitai ama jong hi. Ama gu cha ho na ha gu behseh kit. Ama gu mang lou cha khat noi kiva. Ai pi pi khuti gu gu khat ahitam. Na chuti deu le ama jong kigu tauvin na kati. La tol he gin kiti ho na. Hung ham hung lou ham vang kahe hen. Ajinun lhakhat na lakh val lou, aman lou a. Ahi chu chu hapta khat le khat veve kibol jong le pi mang am kati. Koi ni dinga kikhol mong mong ham kalung adong. Nikhat na mi 70, 80 ve uva. Akeini jong mi 60, 70 val le nilhah lang le 3000 chang kinei ji chu. Eiho hi mi 10 rupees te ja moi 500 kipan chu. Nikhat chu kalunghang behseh veu veu keiho 500 note khat ahin koi uve kati kavetsah. Hijeh chun thilpha bol jong hi kingailut vetsahna. Tuna nampi masanga an kong a semin kagel in na, kakipapi lheh jeng e ken jong. Hichun tin tunin ngailutna jal a, isei khel isei val kingaidam u hitin. Kalahdoh nompi chu Nineveh khopi miten Pathen atahsan uva. Ni 40 a khup athal a chuti ding khopi huhhing am banga. Eiho Kuki nam miten jong Pathen bel utin alunghangsa Pathen in alung ahin hei a, ikhopi u gam u huhhing am nadi. Inam u lhagao damna inei nadiu kadei thupi pen jin hijeh chun kahin seiyin, isei khel isei val kingaidam utin, min kipan ho jong ngaise pou tin. Kachim lou nalai bou ve, hapan a kapat nom nalai. Kana kei jong kaki control lai tai ta hi. Aliam liam a sei ho kadat thei hi, kahi thei lou. Doh geh gua ipi ti sei da. Kaning kital chu. Evangelist pun a jo van sei jong chan vel chu, kalunghang chu. Hilai a school mun nom haosapu Pu Ankholun in. Evangelist Jangmang toh kihouna hi chu. Jangmang laiya thu jong ana sei. Laiya Pakai o hi adih e, atia. Chua hi, laiya nabi ana houlim hi chu. Chomkhat jou a hi. Tao nampi taona hiche hiche vangin hiche hi sangin alen jep khat kanei ve ta. Lhai mang hi chu. Front line langa che go, thuphon um go laiya. Nangma hungin thuphon um ding hung lhai loi vin atile. Front line ka vil diu ahi, ati. A front line a ipi nabol go mo, nachena diu pa hi vang ding hi me. Nachena diu pan hi vai hung vil diu hi me lang hin jon tang un ati chu. Kiche chak chu thuphon um go hi chu. Nachena diu pa hi langa hung dai ta hung lhai loi vin ati. Igel le nuijat lunghel jong amin na. Umang ho jong lungset um chu, mitlhi ana seng masa. Taona ana man a, kulbit ana beh a, taona point ana la a, Pakai in nama ngailutna thu ana sei a, hangsan tah ana pang ahi. Ama jong igeldoh jing uvin na. Hi nam pumpi uvin nikho khat le lung ihei cheh uva, Pathen kom ibel cheh na ding jong, ibonchan taona mang khom ute tuni. Taochaina keiman hin nei inge kati. Kipa thu lhun utin tao khom ute. Hallelujah, hallelujah. In the name of Jesus. Oh. Jesu, namin kathangvah uve. Jesu, namin kathangvah uve. Hallelujah. In the name of Jesus. Pathen loupina chang jing hen. Jesu chu Pathen ahi. Hallelujah. Kanam uvil Pathen nang nahi. Jesu nang kathangvah. Jesu nang kathangvah. Ngailutna ding Pathen nang kathangvah. Hallelujah. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Jesu namin kathangvah. Jesu namin kathangvah. Hallelujah. Oh, Jesus. Praise the Lord. Kana mu ngailu Pathen. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. Amen. In the name of Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Ka kipah uve Pakai. Keiho nam mite hi ipi kahi uva ibanga nei ngailut nau ham. Nineveh khopi ni 40 jouva akhup athal a um dinga aum a chun, kumpipan na-o aja in nangma nabel in, tunin nangman amaho khopi sung availam sehseh ni thum lampi chu nahoidoh tan, ka kipah uve. Kuki nam mite jong thi ding mang dinga ka um lai uvin, nangman nalhacha nasote namangchan, adeh in ka nam kumpipau ka pipu, ka pu PS namangcha in, lhagao mitlhi in gal nasatsan tunin, lungmong le lhamong a ka um jiuvin ka kipah uvin nang ka thangvah uve. Ka nam u hi nangin nangailui ti ka mu uvin nang ka thangvah uve. Lhagao khat jong mangthah louva, tonsot gam lut dinga pha neisah u. Nalhachate namangchan hapta seh in, 150 le 200 kikah lhagao man in um in nang ka thangvah e. Sa le lhang, noi le chung, nangman thao nanu nalhacha ho mangchan nang kichamna le lungmonna neisopi uvin. Ka nam u kingailutna neisopi uvin. Hiteng chule lungkhat le kengkhat hiuving kating, nangman ka thum u neipe tauvin nati. Tunin ka tao uve. Nam ngailu a puna a, o, nalhacha pu hin aloite hi ponse khaodip pon akisil uva, sam akihoi uva, tuna nanga na-anga tao u ahi Pakai. Hiche ho jong ka kinem uve, nang jal ahi Pakai. Lhagao le tahsa nam ho jong sungdim in lang, ka nam u damna neisopin tin ka tao uve. Tunin mi ijat lhagao mei ka ti khom u ka kipah uvin. Jing le thai chesang hoi le pha tamjo ka kikhop jing theina diuvin, loupina hung chang jing tan tin kipa thusen thangvah in. Tunin ka phat u a pat a pat achaichan, ka mihing hinau ka deitah lou jeh a seikhel seivat ma nei ngaidam un lang, ka thumkhel ho nei ngaidam uvin lang, ka thumkhah ka bolkhah ka nam u le na loupina dia phatthei eiboh diuvin, hatchungnung Pakai Jesu minin ka hung tao uve. Amen. Pathen phatthei naboh hen o. Kim le bek ka phone in choi o. Noptah in oltah in kicheu te, neh thei toh, thei chun kilah pau te.